Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Hunyo 13, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya lalo pang pagtaas ng tensyon dyan sa may West Philippine Sea. Ibinabala ng Philippine Navy kasabay po yan ng nalalapit na umunoy pagsisimulang paghuli ng China sa mga trespassers sa naturang karagatan. Ang authenticity naman ng mga nasamsam na Chinese military uniform sa Porac Pogo Hub abay binibiripika na ng Philippine National Police. Sa iba pang mga balita, ilang mga mambabatas suportado yung pagpapatigil sa construction ng bagong gusali ng Senado ng Pilipinas. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte naman abay kinalampag si Senador Hontiveros na huwag ng pagtakpan na nagtatagong si Pastor Apollo Kibuloy. Nakiusap naman si Senador Padilla na huwag pairali ng init ng ulo sa halip ay daan sa diplomasya. Samantala, pagbabantay sa mga rebelde sa buong bansa tiniyak pa rin ng National Task Force Against Local Communist Armed Conflict sa kabila po yan ng tuluyan ng paghina ng mga komunistang grupo. Mamaya makabongbot ka sa Nation, update mamaya sa nasunog na gusali dyan ho sa Kuwait kung saan 49 ang nasawi at may 2 Pinoy daw ang nadamay. Abangan din sa ating sports balita ang Boston Celtics. 3-0 na laban po yan sa Dallas Mavericks. Ito namang 35 points na explosion nitong si Kyrie Irving hindi umubra. Samantala, 8 anyos na taong gulang na bata abay nagpakamatay umano dyan ho sa may Ilocos Region. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo Caster Nation, nagbabala ang Philippine Navy ukol sa posibleng pagtaas ng tensyon dyan sa may West Philippine Sea kung pilitin ho ng China na magdetene o hulihin sa umano'y mga manghihimasok sa naturang karagatan simula ho yan sa Sabado, Hunyo 15 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, sa kasalukuyan umaasa ang Philippine Navy na hindi ito ipipilit na gawin ng China dahil sa tiyakan niya na lalo lamang lalala ang maritime dispute sa pagitan ng bansang Pilipinas at ng bansang China. Maliban sa Pilipinas, nauna na rin anyang nagpahayag ng pagkabahala ang iba pang mga maritime countries ukol sa bagong pulisiya ng China. Ayon kay Commodore Trinidad, sinimulan na rin nilang mag-deploy ng mas marami pang mga puwersa sa naturang karagatan. Kabilang na hudyaan ang mga barko ng Philippine Navy, yung mga barko, mga vessel ng Philippine Coast Guard at mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Maging ang iba pang mga maritime partner o yung mga kaalyado ng Pilipinas ay ramdam rin ang kanilang presensya sa West Philippine Sea. Pagtitiyak nitong si Commodore Trinidad na may mga nakalatag ng contingency plan ng Philippine Navy at iba pang mga ahensya ng pamahalaan katulad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sa sandali raw na ipilit itong gawin ng China, ngunit patuloy naman umaasa ang hukbong katihan ng Pilipinas na hindi ito itutuloy ng naturang bansa. Maalala mga kabombo Caster Nation na una pong nagpataw ng unilateral fishing ban ang China dyan sa may West Philippine Sea at nagbabalang simula sa June 15. Ito ay sa araw na hunang Sabado, manghuhuli na ito ng mga itinuturing nitong mga nanghihimasok sa kanilang teritoryo sa karagatan na pilit po nitong inaangkin kahit na hindi naman po ito pag-aari. Mga kabombat na Sir Nation, nakikipagtulugan na ngayon ang Philippine National Police sa kanilang mga counterparts kung totoong uniforme nga ng People's Liberation Army ng China. Ito hong nakuha sa isang Pogo Hub dyan ho sa may Porac, Pampanga noong nakalipas na linggo. Ayon kay Philippine National Police Public Information Chief Police Colonel Jean Fajardo, nais lamang matukoy ng pulisya ang authenticity nito. Naniniwala ang pulisya na maaga pa para gumawa ng anumang espekulasyon at konklusyon hinggil sa naturang usapin.
Samantala, kaugnay nito mga kabombot ka Star Nation, abay pumanig naman itong si Colonel Fajardo sa pahayag ng Armed Forces of the Philippines na kung saan sinabi nga nito na posibleng props lamang ang nakuha ngang uniforme dyan sa may Pogo Hub sa may lalawigan ng Pampanga. Sinabi rin ng Sandatahang Lakas sa Pilipinas na baka layon lamang nitong manakot na may kinalaman nga sa kanilang illegal na aktibidad. Kung maalala, kinumpirma nga ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na nakakuha sila nitong mga kagamitan umano ng Chinese military sa naturang na-raid nga na Pogo Hub. Kabilang narito ito ngang mga uniforme at China flag at iba pang mga paraphernalia. Kaugnay pa rin po ng usapin na yan mga kabombo, bineverifika na rin ang itong authenticity nga ng mga nadiscovereng nasamsam ng mga Chinese military uniform sa sinalakay na Pogo Hub dyan po sa may Porac, Pampanga at ito'y sa pamagitan naman ng isa pang komisyon. Maalala ho na nakakuha ng 4 na pares ng mga Chinese military uniform itong mga authorities na nagsagawa ng mga serye ng pagsalakay sa naturang Pogo compound. Ang mga naturahong uniforme mga kabombo ay meron pong mga marka na PLA na pinaniniwalaan na pinaikli lamang na People's Liberation Army. Siya itong armadong component ng Chinese Communist Party. Ayon naman kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz, kailangang sumailalim sa masusing verifikasyon yaong mga nasamsam na uniforme upang matukoy kung gaano katunay na uniforme nga naman ito ng People's Liberation Army. Maari din anya na nabili lamang ang mga ito mula sa isang military shop na narito sa Pilipinas. Gayon pa man sinabi nitong si Undersecretary Cruz na may mga nakuhang emergency tag sa mga naturang uniforme na maari daw na maging pangunahing pukus ng isasagawang verifikasyon o isasagawang pag-aaral. Anya, ang mga ito ay naglalaman ng mga blood type at maging ang pangalan ng mismong may-ari na magsisilbing basehan ng mga isasagawang pagsusuri. Sa kabilang banta, naniniwala naman ang Armed Forces of the Philippines na ang mga nasamsam na mga military units o mga military uniform ay ginagamit lamang upang makapanloko. Ayon nga kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ang mga nasamsam na uniforme ay maari daw na parte lamang ng kanilang panluloko at hindi indikasyon ng posibilidad ng paghahanda ng China para sa anumang paglusob. Sa kasalukuyan mga kabombo ay nagpapatuloy pa rin yung ginagawang pagkahalughog sa mga building na naroon sa may Porac Pogo Hub, kung saan ilan sa mga ito ay kinakailangan pa ng mga search warrant mula huyan sa mga o sa korte upang may pagpatuloy ang ginagawang pagkahalughog. Umabot na rin sa ngayon sa 106 na po ng mga foreign nationals ang nahuli ng mga otoridad, kung saan 126 o 126 dito ay mga Chinese. Ayon pa rin kay Undersecretary Cruz, mayroon na rin mga person of interest na kanila pong tinutuntun sa ngayon na posibleng may kaugnayan daw sa kontrobersyal na Porac Pogo Hub. Samantala, kaugnay din po nito, inihayag din ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o itong mas kilala bilang PAGCOR na humigit kumulang sa 255 o 255 na mga Pogo ang kanila pong kinansela at tinanggalan ng lisensya para yan makapag-operate noong Setyembre ng taong 2023 o nakalipas na taon. Pangunahing dahilan ho ay ang pagkakasangkot ng mga ito sa kriminal na mga aktibidad. Ayon pa rin kay Alejandro Tenco, siya po ang chairman ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR at siya rin pong executive officer nito. Nang siya ho ay maupo bilang chairman at chief executive officer ng naturang ahensya, humigit kumulang sa 298 o halos 300 na lisensya ng mga Pogo ang kanilang hinahawakan po noon. Matapos ang kanilang pag-aaral o mga pagsusuri, natukoy nila na karamihan sa mga ito ay hindi nag-ooperate bilang mga overseas gaming. Kabilangan niya sa mga illegal na ginagawa ay yung mga peking credit card, mga peking investment, mga cryptocurrency o mga peking cryptocurrencies, love match at love scam at maraming iba pa. Maalalang nagpatupad po itong si Undersecretary Tenco ng mga preporma sa offshore gaming sector noong nakaraang taon para huyan alisin ng mga operator na sangkot sa mga aktibidad na hindi raw sinangksyon ng Philippine Amusement Gaming Corporation. Samantala, bukas si House Speaker Martin Romualdez na dinggin nga itong lahat ng isyong bumabalot naman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito huyan sa ating bansa.
Sa panayam kay Romualdez sa ika-126 na Independence Day celebration dyan ho sa Malolos, Bulacan, sinabi nitong may prosesong dapat na sundin sa mga panawagan na magpatupad na ng total ban sa Philippine offshore gaming operators. Kailangan aniyang magsagawa ng kaukulang hearings kung saan pakikinggan ang lahat ng mga stakeholders hinggil sa kanilang mga posisyon. Dito rin umano matitimbang ng Kongreso ang pinakamagandang hakbang na dapat gawin laban sa Pogo. Gayunpaman, muling iginiit ng House Speaker na kapag may ginawang ipinagbabawal sa batas ay agad silang huhulihin ng mga law enforcers. Mababatid nitong Pebrero ng kasalukuyang taon ay naaprubahan na sa House Committee on Games and Amusement ang House Bill 5082 at House Resolution 1197 na layong iban nga ang lahat ng Pogo at ideklara ang operasyon nito dito sa ating bansa na iligal. Kung maalala, ilang mga kongresista ang nais na tuluyan ng iban sa bansa itong ang Pogo dahil sa hindi maganda ang idinudulot nito dahil yan sa mga krimen na kinasasangkutan ng mga ito. 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita mga kabumbukas na nation, naniniwala po itong si Agri Party List Representative Wilbert Lee na ang tunay na kalayaan ay nararamdaman sa kakayahang makabili ng pagkain sa mas murang halaga at magawahong pakinabangan ng mga Pilipino ang likas na yaman ng ating bansa, ang bansang Pilipinas. Ayon kay Congressman Lee, bukod sa pagsuporta sa tinatawag niyang food security soldiers o iyaong mga magsasaka sa pagtugon sa inflation, mahalagang protektahan at payabungin ang natural resources ng bansa sa kabilahuyan ng mga ulat na mayroong mga bagong artificial islands na itinatayo ang Vietnam sa Spratly Islands at ang agresibong hakbang ng China dyan sa may West Philippine Sea. Puntuhon ng mambabatas, dapat na maging mas agresibo ang Pilipinas sa pag-develop at pagtatanggol sa ating teritoryo para sa kapakanan ng mga local food producers at mga local food consumers. Iginit pa ng kongresista o ng mababatas na napapanahon ng gawin na prioridad ang development ng natural resources upang taasan ang fishery output, solusyonan ang problema sa enerhiya at magkaloob ng mga trabaho sa maraming mga Pilipino. Isa sa isinusulong na mababatas ang Fishing Shelter and Port Act na layuhong magtayo ng fishing shelter at mga pantalan sa 9 na okupadong maritime feature sa West Philippine Sea at sa Philippine Rise sa may eastern region naman ng Pilipinas. Kasabay nito ay umaasa itong si Congressman Lee na darating ang panahon na lalayan ang bansa mula huyan sa mataas na presyo ng mga bilihin, mula yan sa pangamba na may magkasakit dahil walang pambili daw ng gamot at pambayad sa ospital at kalayaan mula sa mga tiwali at kawalan ng hustisya sa buong bansa. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay suportado ng ilang lider ng Kamara ang pagpapatigil nga sa konstruksyon ng bagong gusali ng Senado dahil yan sa lumulubong halaga ng gastos dito. Napag-alaman kasi na mula sa initial budget na 8.9 billion pesos ay umabot na umano sa 23.3 billion pesos ang nagagastos sa proyekto na matatagpuan nga dyan sa may lungsod ng Taguig. Ayon kay House Assistant Majority Leader Hil Bongalon, mahalaga ang transparency at pagtataguyod ng tiwala ng publiko sa lahat ng mga infrastructure projects. Bawat sintimo anya ay marapat na naiuulat upang maiwasan ho itong maling paggamit ng pondo ng pamahalaan. Naniniwala rin si Zambales Representative Jefferson Kunghun na responsableng desisyon ang pagsagawa ng comprehensive review na nagpaantala sa proyekto dahil dapat nakahanay ito sa interes ng mga Pilipino. Punto pa ng mambabatas, tama lang na ibitin ang Senate building project hanggat walang nakikitang malinaw na transparent na review na gagarantiyang maayos na ginagamit ang pondo ng gobyerno. Dagdag pa ni One Rider Party List Representative Rog Rodriguez,
Dito na papasok itong kahalagahan ng pananagutan sa paggasta ng gobyerno kung saan nagsisilbing magandang halimbawa ang check and balances. Poprotektahan umano ng ikakasang reassessment itong fiscal health ng bansa at masisigurong epektibong nagagastos ang pera ng taong bayan. Para naman kay Assistant Majority Leader Paulo Ortega, kapag may anomalya sa alokasyon ng pondo ay nasisira ho ang tiwala sa mga institusyon at naantala naman ang pagtugon sa iba pang mga pangunahing pangangailangan. Bombo Sports News. 15 minuto makalipas so mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita ang nakahanay dito po sa ating palatuntunan, bigyan daan po muna natin itong update sa NBA Finals 2024 Game number 3 para ho sa mga nag-aabang mga kabombo Star Nation. Muli pong tinalo nitong koponan na Boston Celtics sa ikatlong magkakasunod na pagkakataon itong Dallas Mavericks sa Game 3 ng NBA Finals 2024. Ito ay sa score na 106-99. Naging kapanapanabik yung umpong bakbakan ng dalawang koponan dahil sa maganda na rin na play na ipinakita o ipinamalas ng mga players ng dalawang team. Sa pagtatapos mga kabombo Star Nation ng ikalawang quarter ay lamang po ang Dallas Mavericks ng isang puntos. Ito ho ay 51-50. Gamit yan ang 20 points explosion nitong si NBA champion at dating Cavs champion Kyrie Irving. Gayunpaman sa pagpasok po ng ikatlong quarter ay agad na nagpaula ng Boston Celtics ng magkakasunod na tira at kumamada ito ng 35 big points habang 19 lamang o 19 na puntos lamang po ang naging kasagutan dito ng mga atleta ng Dallas Mavericks. Dahil ho rito, hawak na ng Boston ang itong 15 points o 15 mga puntos na kalabangan laban yan sa Dallas sa pagtatapos ng ikatlong quarter o third quarter sa score na 85-70. Pabor ho yan sa Boston Celtics. Hindi rin po nakontento ang Boston at agad na nagpasok ng 6 na puntos o 6 points sa unang minuto ho ng ikaapat na quarter o huling quarter ng laro. Ito ho yung naging dahilan upang dalhin na sa 21 points ang kalamangan laban ho yan sa Dallas. Agad naman pong nagkasa o gumanti ang Dallas ng 20-3 run at napababa po ang lead ng hanggang sa 3 points o 3 puntos na lamang sa pagsisimula ng 6-minute mark ng naturang laro. Sa kalagitnaan mga kabumbu ng 5-minute mark o 5 minuto bago matapos ang fourth quarter o huling bahagi po ng laro, nasa 93-99 score. Kaya po gitgitan ang naging laban na hawak po ng dalawang team. Hawak pa rin po ng Boston dito ang maliit na 3-point lead mula sa dating 21 big points na kanilang lead sa pagsisimula po ng ikaapat na quarter. Nagpatuloy pa yung magandang palitan ho ng play sa pagitan ng dalawang team. Ngunit dala ho ng mahigpit na depensa na dulot pa rin po ng mga galing na mga player ay hindi na po gaanong lumaki ang agwat ng mga ito at agad naman na putong natapos ng Boston sa 106-99 sa pagtatapos po ng huling quarter sa regulation ng fourth quarter ng Game 3. Mistula ho nagising naman mula sa kanyang dating malamyang opensa ang star ng Boston Celtics, etong si Jason Tatum. Matapos nga ho siyang magpaulan ng 31 big points at 6 na rebounds. Sa nakalipas na dalawang magkasunod na game o itong Game 1 at Game 2 mga kabombo Star Nation, mababa po sa 20 puntos yung nagagawang tira o nagawang ipasok nitong si Jason Tatum. Ngunit malaki naman ang kanyang contribution sa depensa, no? Lalo ho sa rebound at sa assist. Maliban kay Tatum, nagawa nitong si Jaylen Brown na makapagpasok ng 30 puntos o 30 points. Kasama yan ang 8 rebound at 8 mga assist. Habang ang small guard na si Derrick White ay nag-ambag din ng 16 big points. Itong si Derrick White ay kasama rin po ng Boston sa 2022 championship run laban po sa Golden State Warriors. Sa panig po ng Dallas, nasayang ang 35-point explosion nitong si Kyrie Irving at ang 27 big points nitong si Luka Magic o Luka Doncic. Ang dalawang point guard mga kabumbang mistula pong bumuhat pa rin sa buong koponan ng Dallas sa kabila ng 11 players o 11 mga players nito na nabigyan ng playing time. Ibinabad din ng husto itong si Irving sa kung saan ay ginugol po niya ang 45 minutes sa loob ng court. Mula ho yan sa kabuang 48 minutes na Game 3.
Samantala, hindi naman po nakapaglaro ang backup center ng Boston Celtics na si Kristaps Porzingis na siya pong itinuturong susi ng panalo ng Boston noong game number 1. Etong si Porzingis ay nanatili pong naka-sideline dahil po yan sa kanyang injury. Kasunod na rin yan ng dati niyang paggaling mula sa naunang injury sa tuhod. Samantala mga kabombo, gaganapin po ang Game 4 sa araw ho ng Sabado, June 15 sa home court po yan ng Dallas Mavericks. Kung aabot naman po ang laro o itong finals ay aabot po sa Game 5, ang natura pong laro ay gaganapin pa rin sa June 18, araw ho ng Martes. Ito'y balik na dun sa home court ng Boston Celtics. Sa iba pang mga balita sa loob ng ating bansa, ibinabala ng State Weather Bureau ang huling pagsipa ng temperatura ngayong araw, June 13 ng kasalukuyang taon, at inaasahang aabutin ng dangerous level na heat index sa ilang lugar dito sa ating bansa. Ang dangerous level na heat index ay naglalaro yan sa 42 degrees Celsius hanggang 51 degrees Celsius. Sa ilalim nito ay malaki ang posibilidad na makararamdam ang mamamayan ng mga heat-related illnesses katulad na lamang ho ng heat cramps at pagkahapo, heat stroke at iba pa. Lalo na kung tuloy-tuloy itong pagtatrabaho sa ilalim ho ng mainit na araw. Inaasahang mararanasan naman ito ng 34 na lugar sa buong bansa na kinibibilangan niya ng mga probinsya sa Calabarzon, Eastern Visayas, National Capital Region, Ilocos Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Cagayan Valley. Ayon sa State Weather Bureau, posibleng magtagal pa rin ang mainit na temperatura na mararanasan nga sa buong bansa sa kabilayan ng naunang deklarasyon na pagpasok ng tag-ulan. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ho ng katanghalian. Sa kabila pa rin po ng pagpasok ng tag-ulan, siniguro nitong si National Irrigation Administration Chief Eduardo Guillen na magpapatuloy ang pagtutok nito sa mga ipinapatayong mga bagong dam at mga impounding project sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ayon kay Administrator Guillen, ang mga dam ang magsisilbing sagot sa mga problema ng maraming mga magsasaka ng bansa na kawalan ng tubig sa mga pananim o sa mga sakahan, kaya't hindi dapat na matenggaan niya ang pagpapagawa o construction sa mga ito. Ayon pa rin kay Administrator Guillen, nakausap na rin niya ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways para huyan sa pagtatayo ng mas marami pang mga dam at mas marami mga impounding project kahit pa panahon ng tagulan. Dahil sa ituan niya ang nakikitang long-term solution sa ilang mga malalaking problema ng bansa, lalo na huyan sa kakulangan ng tubig para yan sa mga sakahan. Sa kasalukuyan, patuloy-an niya ang pagtatayo ng National Irrigation Administration nitong mga solar pump irrigation project at iyaong mga water impounding project sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa tulong na rin yan ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan katulad ng Department of Public Works and Highways. Ayon pa rin kay Administrator Guillen, mayroong 1,800 na units ng mga solar pump irrigation project ang ipinapatayo ngayon para yan sa mga magsasaka. Naniniwala ang Administrator na ang mga solar irrigation project at ang mga dam ay hindi lamang po magbibigay ng irrigation water o sapat na irigasyon para yan sa mga sakahan, kundi sapat din na tubig para yan sa household consumption. Sa pagkakataong ito, kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating makasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito kung si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, abay kinalang pag-umano ni Senadora Risa Hontiveros na huwag nang pagtakpan. Itong nagtatagong si Pastor Apollo Kibuloy. Nakiusap naman si Senador Robin Padilla na huwag pairalin ng init ng ulo, salip ay daan na lamang sa diplomasya. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Nanawagan si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na wag ng pagtakpan ang nagtatagong puganteng si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Hontiveros na siyang nag-iimbestiga sa Senado sa maumaring kaso ni Kibuloy na tumulong na lamang si Duterte na tuntunin ang kinaroroonan ng kanyang kaibigan na pastor. Sinabi ito matapos na muling mabigo ang pambansang pulisya na mahuli si Kibuloy na naharap sa mga kasong child abuse, sexual abuse at qualified trafficking.
Nito lamang, lumusob ang may 100 pulis sa compound ng religious group na Kingdom of Jesus Christ sa Davao City pero hindi natagpuan ang religious leader. Bagay na kinundinan ni Duterte at sinabing overkill at hindi katanggap-tanggap dahil ginawa sa lugar ng sambahan at school premises. Gayunpaman, tiwala naman si Ontiveros sa mga pulis na sinisikap nilang maiharap si Kibuloy sa hustisya. Samantala, para naman kay Senador Robin Hood Padilla, masakit sa mata na makita na nangyari ang paglusob ng mga pulis sa isang lugar na sambahan ng mga tao. Sa halip na gawin anyang paglusob, ay maaari naman daw na idaan sa diplomasya dahil may mga bagay na nakukuhaan niya sa usapan. Pinayuhan pa nito ang mga tao na huminahon lamang at huwag daanin sa init ng ulo dahil nadadaan naman ang lahat sa maayos na pakikipag-usap. Ayoko na pong palawakin yan dahil sinabi ko na po yan noong nag-uumpisa pa lang to. Yan na po ang naratibo ko. Ang sinabi ko, sana magkaroon tayo ng magandang pagharap dito sa kaso na to kasi mauuwi talaga sa ganito. Yan ang nakakalungkot kasi hindi magandang makita yan ng mga mata natin na nangyayari yan sa isang lugar na alam natin na sambahan ng mga tao, pinapasok ng mga naka-uniforme, medyo napakasakit sa mata nun. Sa akin po, daan natin makikita dapat meron talaga tayong paghihiwalay. Hihiwalay natin yung religion ng mga tao doon sa si pastor ay pastor. Hindi siya ang sinasamba ng mga tao ng kingdom. Hindi siya. Siya yung pastor. Pero may sinasamba na Diyos yung kingdom. Para naman kay Kibuloy, nanawagan si Senadora Ontiveros na sumuko na ito, makiisa sa law enforcers, harapin ang mga kaso at akusasyon. Wala na rin anyang pagtataguan si Kibuloy. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Hi! Bel Mariano here. As an actress, kailangan game ako. Comedy na may drama? Game! Singing na may dancing? Game! Kaya ang drink ko, dapat ganun din. Dunkin' Ice Choco Java. Smooth na may fierce. Game! Bitter na may sweet. Game! Kasi may bold iced coffee with rich icy choco. Ay, ubos na? Second cup? Game! Dunkin' Ice Choco Java. Bel Mariano here. Happy 21st Dunkin' Day. Celebrate with us this June 15. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 27 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling nakiusap ang Manila Water Sewerage System sa National Water Resources Board upang palawigin pa ang dagdag na lokasyon ng tubig mula sa May Angat River o Angat Dam. Sa kasalukuyan kasi ay tumatanggap ang naturang grupo ng 51 cubic meter per second na alokasyon mula sa Angat Dam at tatagal na lamang ito ng hanggang sa Hunyo 15 ng kasalukuyang taon. Ang pakiusap nito na kung maaari ay ituloy na ito hanggang sa katapusan ng Hunyo ng kasalukuyang taon. Umaasa ang naturang grupo na aaprubahan ito ng naturang board simula Hunyo 16 upang masigurong wala hong mga water service interruption sa kabuuan ng National Capital Region, lalo na ang mga mahaba-habang mga wala pong water service o serbisyo po ng tubig. Una nang iniulat ng Department of Science and Technology na hindi pa gaanong tumataas ang level ng tubig mula sa Angat Dam na siya hong nagsusupply ng halos 90% sa mga pangangailangan tubig sa kabuuan ng Metro Manila. Sa kasalukuyan ay mas mababa kaysa sa 180 metro o 180 meters na normal operating level ang level ng tubig dyan sa may Angat Dam. Samantala, inaalam na ng mga otoridad kung sino ang iba pang kasabwat ng mga naharang sa airport na gumagamit ho ng peking travel documents. Kasunod ito ng pagkakaharangan ng Bureau of Immigration dito ho sa 3 Filipino workers sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 nitong Lunes wiyan nang madiskubring may peking visa ang mga ito. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, pinigilan ang 3 overseas Filipino workers ng Immigration Protection and Border Enforcement Section bago pa sila makasakay ng flight patungong Dubai.
Sinabi naman ng Overseas Filipino Workers na inalok silang magtrabaho sa naturang lugar bilang mga cleaner at ipinakita ang kanilang mga dokumento. Nang suriin na ito, abay nakumpirma na ang kanilang mga United Arab Emirates employment visa ay tampered at walang ideya ang mga biktima hinggil dito. Itinuro naman ng tatlo na kagagawa nito ng recruitment agency at agading inirefer ng Bureau of Immigration sa Interagency Council Against Trafficking para yan sa kaukulang investigasyon. Nagbabala naman ngayon ang Bureau of Immigration Chief sa mga nais magtrabaho sa ibang bansa na doblehin ang pag-iingat at palaging magsagawa ng kaukulang verifikasyon. Tumanggi muna ang kawanihan ng pangalanan nga itong naharang na manggagawa dahil baka makaapekto ito sa iba pang operasyon ng kanilang tanggapan. Samantala sa kabila ng pagbabaho ng bilang ng mga rebelde sa buong Pilipinas, siniguro ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang mas malawak pa na kampanya para huyan matuldukan ang operasyon ng mga ito. Ayon kay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Director Ernesto Torres Jr., tinitiyak ng grupo na hindi magkakaroon pa ng pagkakataon yaong mga rebeldeng komunista at magawang palakihin muli ang kanilang grupo o ang kanilang kampo. Batay ho sa datos mga kabombo ng naturahong task force, mayroon na lamang 1,000 na mga miyembro ng New People's Army o mas kilala sa tawag na NPA at malayong mas mababa ito kumpara sa tinatayang 25 o 25,000 na rebelde noong mga panahon ng 1980s o nung kasisimula pa lamang ang naturang grupo. Tanging siyam na National People's o New People's Army Guerrilla Fund na lamang ang aktibo sa kasalukuyan mula ho sa dating 89 o 89 noong 2018 o bago ho nabuo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang siyam na nalalabi ay ikinukonsidera bilang weekend fronts na lamang. Batay naman po sa record ng Armed Forces of the Philippines, 1,079 na mga rebelde ang nagawang man-neutralize mula ho noong Enero hanggang sa kasalukuyang buwan ng taong 2024 hanggang sa unang linggo po ito. Sa mahigit 1,000 rebelde, 946 o 946 sa kanila ay sumuko na sa pamalaan. 71 ang nahuli habang 62 naman ang napatay sa ikinasang iba't ibang mga operasyon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Nagawa rin aniya ng mga sundalo na matunton at kubkubin ang hanggang sa 125 na mga kampo ng mga rebelde mula ho noong Enero ng taong 2024. Sa kasalukuyan, sinabi nitong si Director Torres na binabantayan ang resurgence ng mga rebelde kasama na hudyaan ang posibleng pagre-recruit at pag-atake sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. Samantala, ikinatuwa ng Department of Social Welfare and Development ang ginawang pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang panukala na ibilang nga itong mga buntis at mga breastfeeding mom sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Matapos ang isinagawang sectoral meeting sa Malacanang, nagbigay ng green light ang Pangulo sa panukalang ito ng ahensya. Ito ay presenta naman ni Department of Social Welfare and Secretary Rex Gatchalian sa punong ehekutibo. Sa isang pahayag, sinabi ng kalihim na makatutulong ito para mahikayat pa itong mga miyembro ng FOPIS, itong Pantawid Pamilyang Pilipino Program, na tangkilikin ang kanilang mga health services. Kabilang na rito ang mga serbisyo upang malabanan nga ang malnutrisyon at pagkabansot ng mga bata. Nilinaw naman ang kalihim na ang pagbibigay ho ng pagkakataon para ho dito sa mga buntis at mga nagpapasusong mga nanay na mapabilang nga sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay pansamantala lamang. Sa iba pang mga balita, suportado nitong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang panukalang pagbabawal sa mga cellphone at iba pang mga electronic gadgets sa loob yan ng mga silid-aralan sa loob ng mga eskwelahan. Ayon sa pangalawang Pangulo, suportado niyang panukala maliban lamang sa ilang mga exemption na dapat daw naikonsidera ng mga mambabatas. Ayon sa kalihim, kailangan daw na limitado lamang ang paggamit sa mga naturang gadget sa loob ng mga silid-aralan o sa loob ng mga eskwelahan upang hindi makasagabal sa daloy ng klase. Mahalaga din anyang malimitahan lamang ang paggamit sa mga gadget lalo kung may kinalaman ng mga ito sa teaching at learning materials, pero kailangan din naman anya na timbangin kung may pangangailangan talaga na gamitan ng mga gadget o mga electronic gadgets ang pag-aaral para yan sa ikabubuti ng learning process.
Maalalang inihain nitong si Senator Sherwin Gatchalian ng Senate Bill number 2706. So ito ho yung Electronic Gadget Free Schools Act. Sa ilalim po ng naturang panukala, pagbabawalan ng mga guro at mga mag-aaral mula kindergarten hanggang senior high school na gumamit ng mga gadget sa loob yan ng mga paaralan sa tuwing oras ng klase. Samantala, nag-alok ang Overseas Workers Welfare Administration ng libreng health and wellness check na nakalaan para huyan sa ating mga overseas Filipino workers. Ito ay sa kanilang isinagawa bilang pasasalamat nga at pagbibigay pugay ho sa mga overseas Filipino workers na itinuturing na bagong bayani ng bansa, kasabay na rin yan ng selebrasyon sa Araw ng Kalayaan na ginunatahuyan kahapon. Ayon sa ahensya, inialok mismo sa Overseas Filipino Workers Lounge ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 ang Independence Gift para yan sa ating mga kababayang paalis pa lamang at tutungo sa ibang bansa upang doon nga magtrabaho. Samantala, matagumpay namang nailunsad ng naturang ahensya ang naturang aktibidad sa tulong yan ng kanilang mga partners. Kasama naman sa handog na health and wellness ay ang iba't ibang lab test at free online consultation upang matiyak ang kanilang mabuting kalusugan, matugunan ang iba pang mga tanong ng ating mga kababayan at gayon din kung paano makakaiwas sa pagkakaroon ng sakit. Sa ngayon ay patuloy pa rin daw ang suporta ng ahensya katuwang ang iba pang mga ahensya ng gobyerno para matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng bawat overseas Filipino workers. Meron na naman po tayong 23 minuto o 23 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita, aabot sa higit sa 4.3 million pesos na pinansyal na tulong ang ipinaabot ng Department of Labor and Employment sa mga informal workers doon sa may bahagi po ng Bacolod kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan po kahapon. Pinakinabangan ito ng higit sa 707 mga informal workers mula sa 9 na barangay sa naturang lungsod. Ito ay bahagi ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged at displaced workers na programa ho ng Department of Social Welfare and Development. Personal na rin na nagtungo at nakiisa sa pamahagi itong si Congressman Greg Gasataya at ang kanila hong alkalde roon. Nakatanggap ng 513,600 pesos ang Barangay 1 para huyan sa 107 mga benepisyaryo habang ang nalabing mga barangay ay nakatanggap ng 480,000 pesos para yan sa 400 mga benepisyaryo ng naturang programa. Ang naturang halaga ay bahagi ng 157.2 million pesos na halaga po ng tulong panghanap buhay assistance na ipinamahagi sa 29,996 beneficiaries sa kabuuan po ng Western Visayas. Kinukonsidera po ito bilang mga lugar na mahirap maabot kaya't kadalasan ay nalalampasan daw ang mga ito. Sa iba pang mga balitang tinutukoy ng ating mga kasamahan at tuhong halos 500 show cause order abay nilabas ng LTO laban huyan sa mga vehicle dealers na iniipit ang mga plaka ng mga motorista. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Naglabas ang Land Transportation Office ng halos 500 show cause order laban sa mga vehicle dealers sa buong bansa. Ito ang inihayag ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza matapos nilang mabalitaan na tila iniipit o hindi umano inilalabas ng nasabing mga dealer ang plaka ng mga motorista. Paglalahad ni Mendoza, mayroon daw silang pinag-usapan na oras o araw na dapat kung nagsimula ng bumili o nagbayad ang kanilang customer ay kinakailangang maibigay din ang mga plaka, official receipt at certificate of registration nito 15 araw na matapos ang nasabing transaksyon. Halos 500 show cause orders na inilabas namin sa iba't ibang dealer nationwide, no? Na nahulihan namin na matagal na nasa kanilang plaka pero hindi nila binibigay sa ating mga motorista at sa mga customer po nila. So we have asked them to explain, no? In fact, meron na tayo mga bibigyan ng penalty from fine to suspension of operations para talagang malaman nila that LTO is dead serious na implementing this guideline. Kami naman sa LTO, ang commitment namin sa dealer, pagkasubmit sa amin lahat ng dokumentong requirement at pinag-usapan na namin kung ano yung mga requirements, we have 5 days, no, para ilabas yung ORCR at plaka dito sa ating mga dealers na to.
Ang nakita raw nilang kadalasang motibo kung bakit ginagawa ito ay dahil paminsan daw ay hindi nakakapagbayad ng amortization ng kanilang mga kliyente pagkatapos ng naunang payment, kaya naman umano hinohold ang mga plaka nito. Ngunit iginigit ni Mendoza na hindi ito maaaring gawin at sana'y huwag daw gawing collateral ang plaka upang makapagbayad sa kanila dahil ibang usapin na raw iyon. Bukod dito, pagkatapos daw kasi ng palugit na 15 araw matapos bilhin at ibabiyahe na ng mga motorista ito sa kalsada kahit walang plaka o ORCR, ay itinuturing na raw itong iligal. Kinakailangan daw na may kopya ang mga ito dahil maaari silang mahuli dahil sila ay may undocumented vehicle, kaya naman may karampatan itong penalty kung sakaling mahuli at posible pang ma-impound ang kanilang mga sasakyan. Samantala, kung hindi naman daw talaga nagbibigay ang kanilang dealer ng mga kaukulang dokumento, ay maaari raw nila itong isumbong mismo sa tanggapan ng Land Transportation Office at sila raw ang gagawa ng aksyon at sisitahin ang naturang dealers. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, mayroon na lamang ho tayong 20 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga pangunahing balita, iniulat ng Department of Agriculture ang pagbaba ng presyo ng asukal sa bansa mula sa dating 100 pesos kada kilo patungo yan sa 92 pesos kada kilo. Ito'y batay na rin sa monitoring ng ahensya sa mga average na presyo ng asukal sa malaking bahagi ng ating bansa. Dito sa National Capital Region, mga kabombo Castor Nation, sinabi ho ng Department of Agriculture na ang kasalukuyang presyo ay naglalaro mula 74 pesos kada kilo hanggang sa 92 pesos kada kilo mula sa dating 74 pesos hanggang 100 pesos kada kilo noong nakalipas na linggo. Naglalaro ang presyo ng brown sugar mula 62 pesos hanggang 90 pesos kada kilo habang ang white sugar ay bumaba naman ng 90 pesos na kada kilo. Naniniwala naman ang grupong Philippine Sugar Millers Association na nananatiling mataas ang reserba o stock ng asukal sa Pilipinas at wala hong pangangailangan upang umangkat pa o bumili sa ibang mga bansa. Maging itong tinatawag na Sugar Council na binubuo ng 3 malalaking grupo ay naniniwala ring lalo pang tumaas ang volume o stock ng asukal sa Pilipinas. Etong Sugar Council, mga kabombo Castor Nation, ay binubuo ng mga Sugarcane Producer Federation. Katulad po yan ng Confederation of Sugar Producers Association, ang National Federation of Sugarcane Planters at Panay Federation of Sugarcane Farmers. Ayon sa naturang konseho, tumaas ang inventory ng asukal sa bansa kung saan ang raw sugar ay umangat ng 26% o 26% habang ang refined sugar ay umangat ng 35%. Nagagawa ng naturang konseho na mag-produce ng hanggang sa 67 o 67% ng kabuang supply ng asukal o itong sugar production sa buong Pilipinas. Samantala, magpapadala ang Pilipinas ng 8 grupo ho ng mga eksperto sa iba't ibang mga meat exporting countries sa buong mundo upang tukuyin kung ligtas ba ang mga karneng ibinebenta ng mga ito. Tutukuyin naman ito kung ang mga naturang karne ay ligtas para sa human consumption at walang banta ng anumang domestic population ng mga hayop sa Pilipinas katulad ng manok, baka, baboy at iba pa. Binuo ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang 8 nabanggit na grupo para gampanan ang kanilang misyon sa mga meat establishment ng iba't ibang bansa. Kinabibilangan ito ng mga bansang Argentina, Denmark, India, Russia, Spain, Sweden, the United States at Uruguay. Sa ilalim ho ng sinusunod na batas, ang mga foreign meat establishments ay kailangan munang dumaan sa accreditation ng Department of Agriculture bago sila makapag-export ng karne at iba pang mga meat-based product dito ho sa Pilipinas. Ang pag-review naman dito ho sa accreditation ng mga ito ay ginagawang regular upang masiguro na nakakasunod sila sa international at domestic food safety laws and standards. Kabilang naman sa gagawin ng mga team ay ang on-site inspection validation ng mga dokumento at iba pa. Ang mga ito ay bubuin ng mga technical expert mula ho sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, kung saan ang kanilang expertise ay mula ho sa border control hanggang animal health.
Binigyan naman ang buong team ng 1 buwan upang makumpleto ang kanilang misyon at isumite ang mabubuong report sa Bureau of Animal Industry. Sa iba pang mga balita, sisimulan na sa Rodriguez Rizal ang malaking proyektong pabahay na tinawag na Bagong Montalban. Ayon sa Department of Human Settlements and Urban Development, bahagi ito ng pambansang pabahay para sa mga Pilipino program nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay unang naipangako ng Chief Executive na gagawin hanggang sa huling bahagi ng kanyang termino sa 2028. Kabilang sa itatayo ang 5 palapag na building sa Pahati Compound, Barangay Burgos ng naturang bayan. Aabot naman sa 480 mga pamilya ang naasahang magiging benepisyaryo ng naturang pabahay. Kamakailan mga kabumboy, sinagawa ho ang groundbreaking ceremony sa project site na pinangunahan nitong si Undersecretary Gary De Guzman at ilang lokal na opisyal na nakakasakop ho sa naturang bayan. Samantala, inaanyayahan ng Metropolitan Manila Development Authority ang publiko na mag-iisahos at mag-enroll sa inihahandog nilang Motorcycle Riding Academy. Ito ay idilunsad ng ahensya upang magturungan ng responsableng pagmumotor para matiyak ang kaligtasan sa daan at mabawasan din ang bilang ng mga aksidenteng naitatala sa kalsada. Ituturo rin dito ang iba't ibang mga batas sa trapiko at maging ito mga kaukulang regulasyon. Gayun din ang iba pang responsable o responsibilidad sa langsangan. Libre daw ang nasabing training at welcome dito ang marunong na magmotor o kahit ang mga hindi pa marunong at balak pa lamang matuto. Maaari naman daw mag-walk-in ang mga interesado sa naturang ahensya na nasa Julia Vargas Avenue corner Meralco Avenue sa Pasig City mula alas 7 ng umaga. Habang maaari naman na i-scan itong QR code at sa page ng naturang ahensya para ho sa mga dokumento na kakailanganing ipasa o isubmit. Samantala, umangat ng 7.9% ang bilang ho ng mga naibentang sasakyan noong buwan ho ng Mayo ng kasalukuyang taon. Batay sa pinagsamang report ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines at Truck Manufacturers Association. Noong buwan ng Mayo, umabot sa 40,271 units ang naibenta sa buong Pilipinas kumpara sa 37,314 units lamang na naibenta noong buwan ng Abril. Sa kabuuan ng unang 5 buwan ng 2024, nakapagtala ng Pilipinas ng 12.7% na pagtaas sa bilang ng mga naibentang sasakyan kumpara yan sa mga bilang ng mga naibenta noong unang 5 buwan ng 2023. Umabot na kasi sa 187,104 na units ang naibenta mula ho Enero hanggang sa Mayo ng kasalukuyang taon, habang 166,104 units lamang ang naibenta sa kaparehong period noong 2023 o sa nakalipas na taon. Ang mga passenger cars ang nakapagtalan ng pinakamaraming sales sa unang 5 buwan ng taon, kung saan umabot po ito sa kabuang 49,247 ang mga unit na naibenta. Ito'y katumbas ng 26% na kabuang bilang ng mga naibentang sasakyan. Ang mahigit sa 49,000 na naibentang passenger car sa unang bahagi po ng taon ay mas mataas ng 17.6% kumpara ho yan sa 41,000 lamang na units na naibenta noong 2023. Balita pa rin mula ho sa ating mga kasamahan, ito hong Teachers Dignity Coalition. Abay muling binigang diin na hindi sila pabor sa isinusulong na cellphone ban sa mga paaralan. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Muling binigyang diin ng Teachers Dignity Coalition na hindi sila pabor sa total ban ng cellphone sa paaralan. Ayon kay Benjo Basas, chairman ng Teachers Dignity Coalition, malaking tulong ang gadget ngayon sa pag-aaral. Isang halimbawa na lamang dito ay ang mga module na ina-access ng mga bata online. Bilang senior high school teacher, wala naman daw pa print out o libro ang gobyerno, kaya lahat ng ginagamit nila ngayon ay soft copy. Ani Basas, may mga paaralan naman na dati pa ang nagbabawal ng cellphone at bagamat sumasang-ayon siya na may epekto nga ito sa mga bata, binigyang diin niya na kinakailangan lang ng istriktong regulasyon at specific rules, pero huwag naman ang total ban. Kung sa total ban, hindi kami pabor dito. Gagamit natin yung cellphone for communication. And beyond that, syempre ginagamit din yan sa pag-aaral ng mga bata. Ako po, based on my experience as senior high school teacher, hindi naman nagpo-provide ang gobyerno natin ng module. Walang libro, no? So, yung ating mga modules, lahat yan ay soft copy.
Sa ngayon, anibasas wala pa umano silang usapan hinggil dito ni Senator Sherwin Gatchalian na siyang sumusulong sa naturang bill. Nagpahayag si Basas matapos nga maghain si Senator Sherwin Gatchalian, chairman ng Senate Basic Education Committee ng Senate Bill 2709 o Electronic Gadget Free Schools Act na nagbabawal sa mga mag-aaral mula sa kindergarten hanggang senior high school pati na rin sa mga guro sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan na gumamit ng mga electric gadget sa loob ng paaralan tuwing oras ng klase. Kabilang nga sa mga lugar sa paaralan na saklaw ng Senate Bill 2709 ang mga silid-aralan, laboratories, mga palikuran, gymnasiums, canteen o cafeterias, school club rooms, swimming pools, teachers' lounge at school offices. Sa paghahain ng panukala, binigyang diin ni Gatchalian ang mga negatibong epekto ng labis na paggamit ng mga mobile device sa performance ng mga mag-aaral. Anya, ang pagkakaroon ng akses sa mga ganitong kagamitan ay tila may posibilidad na magkaroon ng involvement sa cyberbullying. Para naman sa Teachers Dignity Coalition, anibasas ang kagawaran ng edukasyon ay mayroon ng umiiral na mga patakaran pagdating sa paggamit ng mga mobile device at kagamitan. Sinabi niya na ang mga patakaran na ito ay kailangan maipatupad ng maayos at suriin kung kinakailangan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Pasintabi po muna sa ating mga tagapakinig at mga tagapanood. Medyo maselan pong nilalaman ng ating susunod na balita. Isa hong 8 taong gulang na grade 2 pupil dyan sa may bahagi po ng Ilocos Sur ang nagbigti. May nakuhang report po dito ang Bombo Radio Vegan. Nakasabit at wala ng buhay nang matagpuan ang isang 8 taong gulang na grade 2 pupil sa bayan ng Narvacan, Ilocos Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Police Major Alexander Dangli ng Narvacan Municipal Police Station, nag-away ang biktima at ng kanyang kapatid na babae na grade 3 pupil dahil ayaw umanong bigyan ng kanyang ate ang biktima sa kinakaing junk food. Umuwi umano ang magkapatid sa kanilang bahay hanggang sa nagtaka ang kanyang ina dahil hindi nito nakita ng mahigit kumulang 1 oras kung kaya't agad naman niya itong hinanap. Natagpuan ang biktima ng kanyang ina na wala ng malay at nakasabit sa ceiling ng kanilang comfort room sa pamamagitan ng nylon rope. Agad namang ibinaba ang biktima at itinakbo sa ospital ngunit hindi na umabot pang buhay. Gayunman, patuloy naman ang pag-iimbestiga ng mga kapulisan sa naturang insidente. Based sa aming initial incident, yung bata ay may heated argument with his older sister. Tapos kung may heated argument yung dalawang bata, umuwi sila, hindi nakita itong victim natin ng almost 1 hour. Tapos doon na-discover ng nanay na nakahang na ito sa kanilang comfort room with the use of nylon rope. Immediately nilusin na rin yung rope, tapos pinunta sa dinalaw sa hospital itong bata, but unfortunately declared dead on arrival. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Iloilo Province sabay labiso ang kagalakan matapos tatanghali na champion at nanalo ho ng 1 million peso sa Parada ng Kalayaan. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Labis ang galak ng Iloilo Province matapos tinanghal na champion sa Parada ng Kalayaan bilang highlight ng 126th Independence Day celebration. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na ang pagkapanalo ng lalawigan ay nagpapakita ng pagbibigay halaga ng Iloilo sa kalayaan. Nangibabaw ang Iloilo sa mahigit 20 lalawigan at mga ahensya ng gobyerno na nagpakita ng mayamang kasaysayan sa Pilipinas. Pinakita sa float ng Iloilo ang The Cry of Santa Barbara at ang pagtatag ng Federal State of the Visayas. Ang float ay gawa sa native materials kung saan makikita ang simbahan at kumbento ng Santa Barbara na dineklara ng National Historical Institute bilang National Historical Landmark. Napag-alaman na sa bayan na rin ng Santa Barbara, iwinagayway ang pinakamalaking bandila ng Pilipinas sa labas ng Luzon noong 1898. Naging highlight rin ng parada ang Inang Bayan Float na dinisenyo ng artist na si Diego Imao. Pinakita dito ang Inang Bayan at ang kanyang mga anak, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Napag-alaman na matapos magkampiyon, nagawi ang Iloilo ng tumataginting na 1 million pesos. So we are happy to be Ilonggos once again.
And again, I would like to extend the congratulations. This is our way of showing our full support to the administration of President Bongbong Marcos. Ninang cash prize na to. Moving forward, this is about working with the administration. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Meron na lamang ho tayong 6 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Mga kabombo, sa iba pang mga balita, ang National Authority for Child Care sa Region 7 nakikipagtulungan daw sa National Bureau of Investigation upang masugpo naman ang illegal na pagbebenta ng mga sanggol sa social media. Meron daw kung ilang mga Facebook pages na kasalukuyan pong minomonitor. Muli, paalala, medyo sensitibo po ang nilalaman ng ating balita. May nakuhang report dito ang Star FM Cebu. Aabot ngayon sa 5 Facebook pages ang minomonitor ng National Authority for Child Care 7 sa buong Central Visayas na posibleng ginamit para sa pagbebenta ng sanggol online. Inihayag ni Concepcion Solera ng National Authority for Child Care 7 na wala pa naman umano silang na-detect o nahuling individual na sangkot sa iligal na aktibidad na ito. Sinabi pa ni Solera na nakikipag-ugnayan na sila sa National Bureau of Investigation at kasalukuyang sumasailalim sa investigasyon para masugpo ang naturang aktibidad. Bukod pa rito, idinagdag naman ni Mike Palangka ng NACC Central Office na nakipag-ugnayan din sila sa Department of Information and Communications Technology para imbestigahan ang mga Facebook group na sangkot sa black market trade na ito. Binigyan din pa ni Palangka ang kahalagahan ng pagsasailalim sa legal na proseso ng pag-aampon upang matiyak na ang mga bata ay maaalagaan ng mabuti at maitugma sa mga compatible na adoptive parents. To address the emergence of these Facebook groups and pages that engage in illegal adoption, and ultimately to take down these pages and groups, and also to intensify really the community awareness that illegal adoption is not an option. Kasi this is tantamount to human trafficking. Kasi it involves sale of children. Imagine babies being sold for an amount, no? For 10,000, for 20,000, and we do not know kung saan silang klaseng pamilya mapupunta. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Update po tayo sa paghahanda ng Philippine Boxing Association officials dito ho sa nalalapit mga kabombo na Paris Olympics. May nakuang development po dito ang Star FM Bacolod. Sa kabila ng preparasyon ng Philippine Boxing Team sa Paris Olympics ay hindi nagpapakumpiyansa ang mga ito dahil sa mga bigatin pa rin ang mga kalaban ng mga atleta sa naturang event. Sa ipinahayag ni Association of Boxing Alliances in the Philippines, Secretary General Marcus Jarwin Manalo na malaki ang tsansa na makapagtapos sa podium ang 5 Olympic boxers. Ngunit nandoon pa rin ang posibilidad ng gold medal lalo na at nakaraang Olympics ay abot kamay na sana ni Nesty Peticio sa 57 kg at Carlo Paalam sa 57 kg matapos makapag-uwi ng silver medal. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Nesty Peticio, sinabi nito na malaki ang pasasalamat nila na makakapunta sila ng mas maaga upang makapaghanda at makakapag-adjust doon. Ano gagawin ko sa taas ng ring para mas sumabay yung katawan ko. Yun yung lagi kong iniisip yung anong gagawin kong move sa taas ng ring para mas ma-adapt ng katawan ko. Kung ano yung nasa isip ko, kumbaga sasabay yung katawan ko. So yun yung lagi kong ginagawa. At syempre kinakausap ko sarili ko na ang layo na natin sa training na pinagdadaan natin yung hirap ng training. Kumbaga bibitawan pa ba natin? So gano'n. So lagi kong kinakausap din yung sarili ko na nandito na tayo. So ituloy na natin to. So andyan naman si Lord para gabayan tayo. Yun lang po lagi kong ginagawa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabumbog ka Star Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, nais muli namin kayong imbitahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 o 31 fully digitalized AM at FM station sa pamagitan po yan ng ating mga social media accounts. Meron po tayong Facebook page, mga kabumbo, pwede po ninyong i-follow ho yan, ha? At meron din po tayong TikTok account, YouTube channel at maging itong Bombo Radio mobile application o mas kilala bilang Bombo Mobile App. Maaari po ninyo itong ma-download via Google App Store or pwede rin po ang Apple App Store. Para ho sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, pwede po ninyong tutukan ng ating mga istasyon sa probinsya. Diyan sa mga kababayan po natin sa Mindanao, marami ho tayong mga provincial station po diyan. Nariyan po ang Bombo Radio Davao, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, ang Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombot ka Star Nation, narito po ang ating Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, impuntulaw na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad or nagapalayag na ang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilong flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hunyo 13, tuig 2024. Sa gihapon, kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalagkuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, mga unconsolidated jeepney drivers nga miyembro sang Manibela nag-attempt nga magsulod sa syudad, partikularmente sa talatapan sa Iloilo City Traffic Management Unit. Committee on Engineering kag Infrastructure sa City Council ginpatag nga nakakontribute ang performance sa DPWH sa natabo nga pagkakasaila sini sa 7 ka mga proyekto. Anong epekto sa pagkakasa proyekto, pagbuhin sa proyekto sa DPWH? As per information, may kontraktor orang kontraktor sang proyekto dira sa may distrito sang Molo nagpanindugan nga wala sang delayed sa ila sini iyang trabaho sa ila sini nga proyekto. Dugang pa nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. gikalipay ang pagkampiyon sang Iloilo sa Parade of Float. Iloilo magabaton sang 1 milyon ka pesos. Samtang 4 ka bago nga police station sa Iloilo i-activate sa Hunyo 20, PNP Chief Major General Romel Francisco Barbil ginalauman nga mag-aabot sa kahiwatan. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Standby, check naton si Bombo Jomar Villa may kantanan sa tuyo sining pagsulod sa mga unconsolidated jeepney drivers nga miyembro sa Manibela sa talatapan sa Iloilo City Traffic Management Unit. May kantanan sa gyapon sa sining pagpaningwa Manila nga malakip sila kung panugutan sila nga magkabiyahe sa gyapon, apisar nga hindi sila consolidated.
At standby sa aton sining mga kabomboy. Check naton si Bombo Jomar Villa sa aton man sining pagpalayag subong iyang hapon. Check ta Bombo Jomar sa report ta please gamin. Kumpirmado rin ni retired Colonel Darico Garbanzos ang head sang Iloilo City Traffic Management Unit na may mga pila ka unit sining unconsolidated jeepney ang nag-attempt nga magsulod diri sa may syudad sang Iloilo kung salite ang iban sa di mga miyembro sa Manibela, no? So sa natungdan bali umbisang naging implement ang local public transport route na diri sa syudad sa Iloilo. So diri na nag-start ang pagdasala, no, sa sining mga first town na jeepney. Bali masulod sila Joma, ano mabiyahe o kung masulod sa opisina sa Iloilo City Traffic Management Unit? Nga magbiyahe. Magbiyahe. All right. Yes. So mo ni ang gin confirm diri ni Kadra Bansos kay iban sinikali why sang sticker, no? So dito nga gin sita sa City Traffic Management Unit personnel kung pisang nga gin implement ang LPDRP aso na butang diri sa kasugtanan sa agreement diri Bubutsam nga tanan nga mga first town jeepney nga masulod diri sa syudad ang nagkadapat nga mag-agi gid sa terminal. Kay diri sa terminal diri gina check ang ining mga unit at the same time gina isyuhan sang karpas. No? So ang pag-issue sang karpas ang basihan sini listahan halin sa kooperatiba kay dibati 40% ang makasulod. So ang listahan halin sa kooperatiba so sila na naga-forward diri sa terminal nga mo lang napasudlon sa Bunabing adlaw kay tigin na klaging man mo sa kooperatiba ang ila sining unit agod gati makabiyahe sila tanan. So balik kad adlaw ti lain-lain abi nga gina pasugtan ang magbiyahe karon nga ilan sining membro o kon under na sa co-op kining mga traditional jeepney. So ang listahan nga ni amo ni ginabasihan sang mga ICTMU personnel nga makasulod diri sa syudad di ang nakatabo ang iban sining mga jeepway sa listahan. So gina-question diri Bubutsam kang iban at iban diri nga mga unconsolidated bangod nga waay sang sticker ang ila sini iya nga unit duga pa diri sa natungdan i-finalize man nila kay may mga case diri na encounter nga mga jeep kaway sang sticker sulod sa natungdan pero na-consolidate kay ang natabo gali ni do na repair under repair sa una iway to madala sa pag-stickering pero under na siya sa kooperatiba o kung na-consolidate na Bubutsam. So ay man siya sang no sang violation hindi maksulod sa syudad kaya na galing why siya sang sticker so mo nang i-finalize diri sa Iloilo City Traffic Management Unit agod nga tibabutakan isang mga sticker ang iban sila nga mga consolidated na o kung under na sa kooperatiba. Duga madiri sa natungdan hambal man siya nga dapat pera lang sang ginatawag nga respeto no ang mga transport group tapi ang iban sini balaban nila nga may pagsulundan ang syudad nga ni mga consolidated hindi makasulod diri sa syudad sang Iloilo so nagkadapat kuno nga sundon lang sa mga transport group agod nga way na sang madamo pa nga delayed abi no especially sa mga pasahero nga nagsakay sa ila kati nagalaom kung tani nga makasulod diri sa syudad porting iban sini drop na sa terminal so muna ang isa dira sa concern lagin raise diri sa traffic management unit Bubutsam. Ari pa pamati ta no ang confirmation diri kay retired Colonel Darico Garbanzos. May weekly review kita kag monthly assessment no. Ini so that ini matakal ang tanan nga mga issues concerning sa increase ang first town no naging formal nga document sa pagpermahanay sa agreement dito sa provincial capitol. Isang nakita namon ang gina-complain no I mean ang isa sa may concern ang mga jeep lang member ni sang Manibela kag Piston nga may mga wala sang stickers because agreement dito no stickers no entry but naman may
may ginapasalig man sila iya kag I don't know no kung ano ang nugid sang ining mga grupo na muna nga ginapunggan or ginapunggan sa aton nga mga terminal kag ginahimuan man nila sang isyu kag propaganda gani. Sir, klaruhon ko lang, na-mention mo, may mga membro ka Manibela ang nagasulod nga way sticker, o na? Amoy na siya, Ay, oo. So, sa mga nakita naton concern, no? Kahit wala sila sang sticker, sa agreement naton dito, no sticker, no entry. Di nga, sir, di nga perimeter? Sa Liganes, no? Liganes. Ay. May mga attempt man dili sa may muhon naton. So, that is why finalize gini kay gusto namon ang dapat ang tanan nga may mga pending pa kay ang iba na binila nga mga unit ni nagkalaguba bala. So dapat mapabutangan gid siyang stickers, no. Okay. Kalaguba subject sa maintenance, no. Anong rason, sir, kung nung away sila sticker, sir? Kado nag-insist ginang driver? Hindi sila gusto mag-intra sa consolidation, no? Kaya muna ang sang grupo sang Manibela, no? Prote ka mo ya, away ka mo sang no, abi nga pasudlo, no, palutson, gid? Kasi bisan ang mga babala namon gani nga other possible entry nila, no? Kasi may mag-attempt or gamiton, so ginapabantayan naton. Tagti siyempre ginanga pangayo makita sang sang information nga mismo sa mga co-op nga mga consolidated, no? Para nga maghatag sang information sini sa aton. Okay. In terms sa mga pasahero sa terminal, abi sir, kung ipangged mo nga permahan na tong agreement, kag compare sang way pa sang agreement of lang 25-15, do diin ang mas login prepare mga do mahapos sir sa mga pasahero. Sa mga terminal nga iban sa Ungpa, sa Tagba, daw ma-accommodate, no? Ma-accommodate man. Pero ang nakita naton nga problema dire amo ang sa muhon. That is why nga namon ni takol namon ni buwas kay kinanglan gid nga may sako nakita kag i-recommend kinanglan gid nga may augmentation, no? Ang aton nga City Loop nga naga-cater sang mga pasahero nga ginaula sang first town kag sang mga provincial PUJs. Si retired Colonel Aldarico Garbanzo said sa Iloilo City Traffic Management Unit, hindi man kuno pwede ngati ang iban sini nga ma-produce na lang sa sticker abi nga bang paskila nila dra agod yung makasulod kay ang ginahimo dire kada unit, no, kada isa ka unit nga nagasulod diri sa syudad ginapapundog gid aga mga jeep kaga ginalantaw kung coincide to ang listahan nga ginhatag sa nga co-op sa sining mga jeep, no, nga nagasulod adres sa may syudad sa Iloilo kung nabutang sa listahan 11 lang kabilog, 12 lang kabilog, so po lagi na ang makasulod puputsam inline karon sa pag-implement man sa nga sining local public transport route plan diri sa may syudad sa Iloilo. Kabay pa nga tani hindi na sinabad pa bala para hindi na cause ang another problem kay hindi bala Bombo Jomar ang latest sinadri inaprubahan na gani isang city kag isang province nga 40% na gani ang makasulod nga mga first town jeepney sa bahin sang syudad sang Iloilo. Aprobado na to last time, ginkasugtan na to. So, galibog ang ulo ko nga may mga nagapamilit pa sa gyapon, apisar nga ti, kung saan pa bala naglipas na ang mga unconsolidated niti, amo na gani, kabudlay, no? Kay ang iba nagpa-unconsolidate or unconsolidated kay hindi sila kasarang sang kamahal sang mga ginabalayran.
ang iban sini nagbiya sa kooperatiba kay ginabaldog sila sang ang mga opisyal sang kooperatiba. Idigaman kung tani nila ang ila siniyang concern. Ugaling, gina-implementar na subong ang local public transport route plan diri sa syudad sang Iloilo. Hindi tani karon iya maka-move on, hindi kita sini iya maka-move forward kung padayon iya nga may nagasamulak mo Jumar. Yes, kasi abotong gid-mention di kadargaman so kasi sila sunod malakon ano ang pagsulundan. Sa lido mas bintahan no sa mga driver karon nga napa-consolidate Bombotsam sa sining gin termahan karon nga agreement no sa city kag province kati sa una to ya nga 25-15 to bla nga pag implement karon sa sistema no sa mga jeepney unit adiri sa may syudad sa Iloilo do kasubong ni blaga nag-order ka sa kanon sa may karinderya nga nag-order ka pulo ang ginhatag sa imo 15 Bombotsam may paman nga 5 pesos kay ti sa sining pag permahanay na to sa agreement nga ang mga jeepney unit fixed na gid nga makabiyahe 40% adlaw. Diri sa syudad sa Iloilo, like sa una nga ti 25 lang gid ang ginapasugtan sa daily dra less na kun may mga madamo nga pasahero sa terminal. Di ari ang 40% damo man or gamay ang pasahero. So amo nagyapon ang volume sa masalakyan nga magasulod diri sa syudad sa Iloilo. I-check na rin galing dugang there sa sining agreement Bombotsam may mga pagsulundan like sining pag-loading and unloading na kinabutan disagreement kung ikaw ang first town jeepney halin sa may province pasulod diri sa syudad pag exit mo sa may syudad sa Iloilo dapat sa mga designated loading and unloading sign na ikaw apundo pag mag-pick up sa pasahero so i-check na yung assessment kung pala nagasunod gid man ining mga jeep no sa loading and unloading kay ang usually ka man-notice nato sa mga jeep daan sa dilas ng pundo mo. Ti ang mga provincial jeepney basi nagasunod, ang mga city loop jeepney basi among wala nagasunod. Ate amo na ilang tawon naton diri dugang sa nagligad way pagid man gin implement ang loading and unloading although nga may mga assign na kita nga makita diri sa dalan Bombotsam so i-check nato ni kay sa observation nato diri subong diri kita sa may gid mo diri kita sa kilid dalan ho observe kita diri sa may dalan James Basa duway man ganing ibani way man sila apundo sa mga ginbutang ni nga mga sign ho diri sa may syudad sa Iloilo diri karon Bombotsam so iban niya i-check natin ang assessment rin kung malati nag-comply kag kung ano ang mahimo nga violation sila kung hindi magsunod ining mga jeepney unit under karon sa bagong agreement sa syudad kag probinsya. As that, Bombotsam? Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Amo nang ginahingyo naton sa aton siningiya nga mga kabombo may mga nagakaigo siniyang gagin patawag man nga pag sinapol naplastar na initan ng tanan may mga agreement na no so let it be na lang kay kung magsamulak pa kamo karon mas nagakomplikado ang sitwasyon naton diri in terms ng public transportation kagang mahulaan sinigyapon banwa ang mga pasahero ang mga pumuluyo. 16 minutos na nakaligad sa takna sininga launa standby man kay Bombo Angel Tan. Ang Committee on Engineering and Infrastructure sa City Council ginpatahag nga nakakontribute kuno ang performance sa DPWH sa natabo nga pagkakasaila sini pito ka mga proyekto. What do you mean? Anong butsilingon sa nakakontribute ang performance sa DPWH? Sa aton sini mga kabombo kay gimbuinan sila sang pito sini iya ka mga proyekto nagmayo ila sining trabaho ano ang sistema
Butselingon nagaplano bra ang proyekto sa Department of Public Works and Highways nga kung wala gingkwa ang 7 do kasubong iyang nagaigod sila nga daw igi. I-check naton ang follow-up report ni Bombo Angel Tan. 3 months aton sini nga pagpangalagad kay may mga information kita nga nabaton nga ang kontraktor sang isa ka proyekto dira sa may distrito sang Molo nga nalakip banwa sa gin pauntat ni Mayor Jerry Treñas bangod sa sining pagka-delay kuno sang implementation nagpanindugan ring wayas ang delay sa ila sini iyang project. Sa aton sini nga mga tagpalamati wala sang delay, wala man sang slippage. On time, on track. Yang pamangkot nga ginkabig nga delay iniaw, ginaprobahan man sang City Council sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Si Maria gani alang-alang bata man. Anyway, balikan ta dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad. No? Ang may kantanan sini sa nakabulig pa kuno, nakakontribute pa kuno sa performance ng DPWH sang gingkakas ning 7 ka mga proyekto. Lakip na sinadring Governor Defensor ginkalipay ang pagkampiyon sang Iloilo sa Parade of Float magabaton sang 1 million pesos. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras na. Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sang imo pamilya. Ipabili ng katilo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 9 to 15, 2024. Ang Elements Band is due to amaze you sa ilang great selection of songs sa Thank God It's Payday. Blasting off alas 6 imadyas ng gabi sa Hunyo 14, Biyernes. Songs that are largely from the past millennium ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa Hunyo 15, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Max kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 16, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iyapahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting countries para madasig nga pagpanumbalik ang global peace. It's the most important event of June kag i-celebrar ini kaupod ang inyo bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo together with the Frets Band from Bacolod sa concert at the Plaza, Father's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa June 16, Sunday. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura.
hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang Utos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Soto sa DUFM, Bombo Radyo Iloilo. Si Governor Defensor ginkalipay ang pagkampiyon sa Iloilo Parade of Floats ang Cry of Santa Barbara nga presentation. Lakip na sinadri sa pagperforman niya sang tribo kahilwayan. Check tabala si Bombo Lindsay Padelin sa report. Please come in. Ginakalipay Bombo Cham ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga nahatagan sang dungog ang naging imbitasyon sang Office of the President sa Iloilo matapos na tinangin na kampyon ang Cry of Santa Barbara sa Parade ng Kalayaan 2024. Ginpakigangutan naton si Governor Defensor kag iya diri nga ginapasalamatan ang tanan no nga mga nagbulig sa Iloilo ilabi na sa pagdisenyo sang float agud nga mapanami man ang presentasyon kahapon kag pasalamatan niya man diri ang mga Capital Department heads kay ti kompleto to sila Bombo Cham kahapon nga nagkadto sa Manila amo man ang mga alkalde sa probinsya sang Iloilo ang bahin sang provincial board members ara man kag syempre ang mga committee ang members ng committee ba nga nag-design sang amoy nga float ang ining pagpartisipar sang Iloilo sunod diri kay Governor Defensor nagapakita lang gid lamang inino sang full support sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. especially sa pagpakibato sa mga problema sa Pilipinas kaangay sang kapigaduhon climate change kag food security. Dugang padari sang gobernador kay bangod nga timiara ini sang cash prize ang ining manasambit yan no nga parada ng Kalayaan 2024 kung saliin sa local government unit isa diri ang madaog sang 1 million pesos. So bangod sini kiti nagin-declare na champion ang Iloilo wala pa man madesisyonan dari ni Governor Defensor ko na para sa riing gamiton ang ining nadagaan nga 1 million pesos pangti ang importante para sa iya amo ang validation sa mga Ilonggo Bombo Cham na importante sa administrasyon ang Iloilo bangod nga tinapilian gani ini nga mangin kabahin sang napulo lang gid lamang ka mga local government units
nga nagpasundayag kahapon. Yari bala aton pamatian anang inpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So we are happy to be Ilonggos once again. And again, I would like to extend the congratulations kag ang pagpasalamat no sa aton ng mga kaupod sa probinsya o sa bilog na probinsya nga nagpulig no para nga makapagpresentar kita sa maayong partisipasyon sa Independence Day celebration karon nga tuig. Ang aton nga mga department heads, ang aton nga komitiba, no? Ang Municipality of Santa Barbara ang ginhalinan sang tema sa aton nga partisipasyon. Ang aton nga mga mayors nga nag-upod gid diri para maghatag sa ilang suporta. Ang aton nga sangguniang panlalawigan headed by Vice Governor Tingting Garin, no? Ang tanan, no? Nga nagbululig, no? Pag nagpati nga makapag-presentar kita sang maayo naton nga amot sa selebrasyon naton. And for us, we are happy to show our full support no ining aton ning aging pangabudlayan Lindsay. This is our way of showing our full support to the administration of President Bongbong Marcos, especially in fighting the threats that we are facing, like poverty, external threats, the effects of climate change, no? Kag ang aton nga inkwento kontra sa food security. And for us, we join the administration and the whole country in fighting. And for us, the best defense against these threats, working with the administration, is development. So amo gito matutod nga tema sang aton nga partisipasyon sa okasyon sang Independence Day karon nga tuig. Ang nakita taman gov ang ang aton nga float no kahapon to pagpasundayag man. Sinuni mga Ilonggos man ni gov ang nag-design sa aton nga float. Yes, may mga nag-design sina kay may komitiba kita nga nag-attendir na sang aton nga float. Again, that is a collaboration, no? Pati ang team is na ang pag-ubra. Ang cash prize naman gov nga 1 million pesos, ano ni siya insegida ginhatag sa inyo gov or katipa there will be an awarding Lindsay. But more important than the cash prize is important, but more important to us is that natagaan naton sang para sa aton sa probinsya sang Iloilo nga natagaan naton sang importansya. Yes. Ang imbitasyon sang presidente nga participar sini nga celebration sang independence. Kapin pa nga pila lang ka LGUs ang gintagaan sang kahigayonan. Kag iniman para sa aton, this is also a validation para sa aton nga mga Ilonggo that the province of Iloilo is important to the president and his administration. Munang importante. Pero may napinsaran na kamugov kung para diin ipain ang 1 million pesos na nadagaan. Not yet, no? More again, ang inang cash price naton, more moving forward, this is about working with the administration, no? On the big development projects that is on the table, together with the president and the administration. Like our Iloilo Capiz Aklan Express, like our Panay Maras Negros Bridge. Na mo na ato nga panglantaon. That is why we want a significant participation on this celebration of Independence Day. Nabatian Bombochan si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So halos tanan man nga mga local chief executive sa bahin sa probinsya sa Iloilo naglantaw man sa sining parada sa kalayaan kay grabe man gani nga hinugyaw ila kag sa nahibaluan syempre nga tinangin kampyon ang Iloilo Bombochan tuman man ang ila nga kalipayan Bombochan. Lain gid yang agi sang Ilonggo Bombolins no sa bisan diin mo lang ibutang presentation man, beauty pageant man or kung ano man dira nga mga aktibidades nagalabaw kag nagapangibabaw gid yung mga Ilonggo Lins no? Amo gani grabe man nga effort ka very competitive abi mo ang Iloilo Bombochan especially nga ti ang imbitasyon daan halin sa Office of the President do ka
dismayado man kung hindi kuno magdaog ang Iloilo. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang follow-up report. O, ti nagadayaw kita, naga-congratulate kita, keep up the good work kag mga kasubong kung tani sini nga mga information may kantanan sa Iloilo, no, probinsya man inao kon syudad, ang aton sini nga luyag nga mabatian sa matagsa katagadlaw, no, para nga ti sa gyapon la nagapakita lamang nga nagahugpong kita, nagapakita lamang nga may nuswagon, nagapakita lamang towards progress ang probinsya kag ang syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga tagpalamati, pero ti kon kaisa daw worst case scenario man yang nagakalinabo diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Nagalabot lang sandigman sa notisyaran sa kadamaan sa mga ginatawag na so-called worst case scenario kung malamuran na sang pamulitika. Dira na nagaka-earth sa bangaw dayon ang pila ka mga sitwasyon nga kung sa diin ang nagasuffer sini amo iya ang mga pumuluyo. Mayo tani mla kung mag-alalaway ni ang mga politiko, no? Sila lang niya mapiktuan, ilalang niya sini iya nga pamilya, ilalang niya mga dasukol, mga malapit sa luwag. Amo lang na balang apektado para nga kung mapiktuan sila kag marilisar nila nga way sang kayuhan ng ila sila ginahimo, unti-un tatanan nila ipaiway nila ang mga pagbanggianay pinulitika. Ugaling ang masakit nga kamaturan sina Adri Banwa, no, away iya mga politiko ang nagasuffer, ang labing apektado mga pumuluyo. Sa aton sinimatag palamati 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa, dugang sining mga police station, 4 bilogid, no? I-activate sa Hunyo 20. Hunyo 20, daso na ning Huwebes kadlaw, no? A week from now. I-activate ini kag ginalawman ang PNP chief magabisita kag amo iya ang magatambong sa nasambitan sining pag-activate sang 4 ka mga bag-o nga mga police station diri sa Iloilo. Check naton bala si Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Bombo Hana, sa report, come in please. Bombo Cham, pagkabuksan na sa Hunyo 20 ang ining bag-o kaapat nga police stations diri sa may syudad sang Iloilo nga kung sa diin nahamtang ang police station 7 I Care sa Tanza Esperanza City proper, police station 8 sa barangay Barrio Obrero Lapus, police station 9 sa barangay MH del Pilar Haro, kag police station 10 ga Isano sa ICC Mandurriawa, Iloilo City naman iya. Bombo Cham. Sa diin naman diri ang Police Station 1 amoy na ang Iloilo City proper pagatong-on sa duwa magin na Police Station 1 and 7 ini. Bombo Cham. Kung sa diin ang Police Station 7 magapaidalom sa 24 ka mga barangay kag ang Police Station 1 naman iya sa 21 ka mga barangay naman iya. Bombo Cham. Ang Police Station 3 and 10 nga ining sa Mayharo ang 13 ka barangay magapaidalom naman iya sa Police Station 10 nga bag-o, kag ang Police Station 3 magapaidalom ang 29 ka mga barangay. Amo naman iya sa may area naman iya sa Police Station 4 amo man sa gihapon kung sa diin ang ining Molo kag distrito sang Molo nga may 25 ka barangay, kag ang Police Station 5 and 8 naman iya ang pagatong-on naman sa mga barangay sa Police Station 8 amo ang 7 ka barangay, kag ang Police Station 5 which is ang Mandurriaw amo ini ang 11 ka barangay iya. Bombo Cham. Kag Police Station 6 magapabilin sa gihapon nga Arevalo ini nga may 13 ka barangay tanan. Bombo Cham. Kung sa diin sa interview man sa Bombo Radyo kay Police Colonel Joles de Coronica ang ining pagdugang sang 4 ka police stations ini man ang mangin-basihan nga damo na ang mga populasyon na diri man sa syudad sa Iloilo kag dugay naman nga handom sa Iloilo City Police Office nga madugangan ng ining police stations agud man nga mapalapit pagid ang kapulisan sa mga pumuluyo man iya. Bombo Cham. Sa Hunyo 20 na imbita man mismo ni Regional Director Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wangki ang presensya ni Major General
Romel Francisco Marbil, ang PNP chief, mati mga present sa inang kahiwatan iya Bombo Cham. Kag with this, gina-expectar man ni Police Colonel Doresti Coronica nga timangin madamo na ang kapulisan nga maga-maintain sang ining malinong kagkatawha iya sa syudad sang Iloilo. Yari ba na ito nang ining ni City? We are still preparing. Kaga hopefully ma-ready naton ang tanan before pa man mag-abot ang June 20 nga muna siya ang ginset naton for the activation. Ang with this sir, ini ang mga dugang galing apat sir? Ang aton nga police station 7 tungaon ang aton nga ang current area sa police station 1. So it will be situated sa aton nga eye care center sa Tansa Esperanza nga ginpahulam sang aton nga LGU para nga dira mabase sa aton police station 7. Kag ang bilog nga area sa police station 1 ato na nga tungaon. So ang police station 7 may ara sa nga 24 ka mga barangay, while police station 1 will have 21 barangays. Ang police station 8 tungaon naton ang area of responsibility sang current na police station 2. So ang police station 2 covers Lapas and Lapos district. So gusto naton nga may mag-concentrate sa area sang Lapas nga mo nasubo ang police station 2. That's why we will create or activate police station 8 para mag-concentrate sa area sang Lapos. And it will be located sa barangay hall sang Barrio Obrero nga ma-execute ang barangay captain sa aton sang deed of use of rock for 50 years. Ang police station 3 nga area of responsibility which covers the whole of Haro tungaon nato na para nga ihatag naton ang 13 ka barangay sa police station 9. Kag ang 29 sa police station 3. Kag ang aton nga bag-o nga police station will be temporarily based dito sa Uswag Youth Center nga iya man kasyudad sa may barangay MH del Pilar. So with this sir, sa apat sir ng mga batong police stations, may na assign na kita pala diri ng mga hepe and pila ka mga personal overall per station in sir? Yeah, may ara na kita nga hepe ano. May ara naman ta nga mga tawo nga dito i-assign. So in fact, kahapon nag-issue na kita sang orders nga temporarily they will be placed on detail sa mother station nila for now, pending the activation of 4 additional police stations. Yung pagbukas sir sa June 20, may nag-expectar pala kita mga bisita dali sir? Ginag-imbitar sa aton nga regional director, si Police Brigadier General Jack Wangki, ang aton nga Chief PNP. Police General Romel Francisco Marbil para mag-attend sa sining historic in the sense that it would be inscribed in the history of ICPO nga from 6 mangin 10 police stations. Okay. Well, this ano ang pinaka-objective sa inyong pagdugang sa bagong mga police stations? Nakita naton kung ano kadasig sa development sa Iloilo City and being the regional center nga ang influx sang mga tawo no, although mga less than 500,000 ang population, but ang ginatawag naton nga floating population is more than times 2 of the population of the city. So kita naton ang development and dapat ang Philippine National Police or ang ICPO hindi dapat ma-left out sa development. And so we want also to expand and to bring our services closer to the people. So by way of establishing
additional 4 police stations, ma-improve nato ang aton visibility, ma-improve nato ang aton response time. We bring our police services closer to the community. And in so doing, ma-realize ang aton mga pumuluyo nga ang aton police makita bisan din. Bombo Cham, na batian diri ang pahayag ni Police Colonel Joresy Coranica, ang direktor sa Iloilo City Police Office. Kag diri naman nahamtang naman ining sa 4 ka bago nga police stations, may ara naman sang bago iya nga na-assign nga mga hepe, amo isini sa Police Station 7 si Police Captain Jobert Amado, kag Police Station 8 si Police Captain Lester Oliveros, kag ang dugang nga Police Station 9 nga si Police Captain Joffrey Delgado, kag si Police Station 10 nga Police Captain Nonito Venteroso. Kag ini nga Police Station 9 and 10 nga mga hepe Bombo Cham sa akong ato madumduman sang nagligad-gid lamang ti may patigayon nga downloading of personnel diri sa riyon nga ti ang 132 ka mga personnel ginabutang gid sa Iloilo City Police Office, kag ining duha nga police commissioned officers amo ini si Police Captain Joffrey Delgado kag si Police Captain Nonito Venteroso nga naghalin pa sa ining pag-downloading sang personnel sa aton madumduman iya Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa, kabay pa nga ti in terms of pag-maintain sang law and order diri iya sa syudad sa Iloilo, makabuhi gining mga panibag-o nga mga police station nga natala na buksan i-activate by June 20, 2024. Pagbalik naton banwa dugang pag-insiding ang mga balita kaga impormasyon diri lamang sa Bombohanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumon. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadto. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uya. Sa Bomborad, Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ginatingwa naton nga malabot diri ang kontraktor sang pito ka mga proyekto nga gin pauntat ang authority sang DPWH-ICDEO nga mag-implementar sining mga proyekto. Gin-revoke ang ila sining authority sandigman sa mando sa executive order ni Mayor Jerry Treñas, and then may harap agad sang resolution ang tawag siya gani ang City Council. But as per information, kung madumduman nyo pa to last time na interview man nato ng punong barangay isang distrito sang Mulo Tubla, Katilingban. Sunod to sa kay punong barangay ito, mga 3 katuigid ko mo ang delayed. But sandig diri sa impormasyon nga aton sining natipon, why man kuno sang delay ang proyekto sang barangay Katilingban sa distrito sa Molo, particularmente ang multipurpose building. Kay ang phase 2 sini Banwa mahuman pa sa Agosto tuig 2024. No? Ang iya sining date of completion Agosto tuig 2024. As per pagpangusisa sa Bombo News team, ang phase 2 gani kuno wala iya sang slippage sa aton sining mga kabombo kay wala pa matapos ang kontrata sa phase 2. So paano ka magka-slippage kung wala mo pa natapos ang kontrata, di ba? Sa aton sining mga tagpalamati. Sandigman sa pagpangusisa sa bombo, may manasiplatan dito iyang mga obstruction. Katulad na gid lamang sa mga nagapark sining motorsiklo kag tricycle, mga baligyaan nga kung sa diin nagaupang sa pagpatigayon sa trabaho sining multipurpose building.
ti do halos nga matulo to ang luha sang punong barangay sa Katalingban Mulo. Kaya ang iya sini nga paglantaw kag pagpati grabe gikuno ang delay. Matatlo na kuno katuig ang delay sining proyekto. Sa aton sini nga mga taga-Palamati. Ang nagatuga gali isang delay ang mga baligyaan kag mga nagapark dira nga tricycle, mga motorsiklo. Natigin ayo na ni isang kontraktor as per information, pero daw sa gyapon no ginapabungol-bungulan. Sa mga barangay official, particularmente sa punong barangay diras may Katilingban Mulo, sikap iya galing nagakos ang delay dira. Hindi iya kayang kontraktor o ang proyekto. Sa aton sining mga tagpalamati. Kag hindi lamang ining Katilingban multi-purpose building ang matakop ang phase 2 sa Agosto tuig 2024. Ang iban pagisining nga proyekto katulad sa distrito sa Arevalo, ang iya sining nga target completion is August 2024. Ti paano ka nakambal sang delayed kay Hunyo pa malang kita sumong sa aton sining nga mga tagpalamati. Ti granting for the sake of discussion, kung untatan abi karon sang kontraktor ang pagtrabaho sa sining mga the so-called delayed projects, mahumanayhan kay untatan kaysa pagkainsindi naton kag sandig man sa mga statements sa aton sining alkalde. Si Mayor gani way pakabalo kay bag-oya pa lang tuya gintukod ang iya sining nga team nga mag-assess sa sining 7 ka mga proyekto kung pila ang budget sining nga kinahanglanon. Kag kung ano pa iya ang nagakinahanglan sini nga humanon diri. No? Pila pa ka porsyento ang dapat sini nga i-construct para mahuman ini. So, definitely sa aton sini mga kabombo, hindi ini iya mahuman dayon kag imbes kung tani nga mangin on track, on time ang construction, tilaban-laban gid sini banwa, mas magadelay pa gid ang proyekto kung ipauntat ni sumong sa aton sini nga mga tagpalamati. Di kung mauntat ni sa aton sini magkuturan, sino masafer? Masafer ayahan si Mayor Jerry Treñas, masafer si Inday Raisa Treñas Cho, si Vice Mayor Jeffrey Ganson, ang mga kandidato nga konsehal sa Uswag team. Sino ayahan na masafer? Masafer si Congresswoman Jamjam Baronda, kag kung sino man iyang mangin kaupo diya sa iya sini nga partido, sa iya sini nga team, sila ang masafer. Ang kamatuoran sina diri banwa, wala iya sang may masafer nga politiko sila diri, why man sang may masafer nga opisyal sang syudad sang Iloilo. Ang magasafer, ang magaantos, ang mahatagan sang huol, ang mahalitan, amo iya ang mga pumuluyo sang syudad sa Iloilo. Ang una-una nga makabatsyag sang halit, sikap. Ang punong barangay sang Katilingban Mulo nga nagpinsar nga ining proyekto 3 na katuig ang delayed. Di por Diyos por santo, 3 katuig ang delayed. Di kung tani tayo na terminate na ang kontrata sa aton sini nga mga tagpalamati. Anyway, tingwaan tani nga maplastar ang dugang sini nga mga impormasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan diri sa Bombo Anay Sauto kag sa iban sini Manusang Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Padayon lang kamo sa upod sa pagpalayag, sa pamati kag subong man kuha sa mga impormasyon sa aton sini nga pagpangalagan pinagi sa aton sini nga social media platform sa Facebook Live, YouTube channel, aton sini nga Bombo mobile app. Lakip na diri ang aton sini karon nga sa inyong Cinema Transistor Radio sa 837 kHz. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco Ver, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 9 to 15, 2024. Ang Elements Band is due to amaze you sa ilang great selection of songs sa Thank God It's Payday. Blasting off alas 6:30 ng gabi sa Hunyo 14, Biyernes. Songs that are largely from the past millennium ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa Hunyo 15, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi sa Concert at the Plaza. Sa tiyon sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Max kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 16, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iyapahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting countries para madasig nga pagpanumbalik ang global peace. It's the most important event of June kag i-celebrar ini kaupo ang inyo bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo together with the Fretz Band from Bacolod sa Concert at the Plaza Father's Day Edition magasugod alas 6 sa gabi sa June 16 Sunday. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula
dula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano bala makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome back diri sa kahapon lamang program. Beautiful Thursday na kita. One day after sang inyong pahuway, sang inyong holiday. By the way, naglagaw gid man kamo. Kung wala ka mo naglagaw, I hope nag-catch up ka mo sa inyong tulog. Wow! Sleep is empowering. Kumbaga, no? It's a respite. And ang ibang nga gina-consider na ang sleep nga luxury. Grabe, no? Sleep alone, luxury na. But anyway, namigid mo kung makatulog ka or maybe maka-power nap ikaw para energized and so ready to seize the remaining times of the day. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. And I just hope na feeling so relaxed na kamudira and just so ready nga mag-share na sa inyong mga istorya. Kung may ara, may ginкatuan ka mo, may ginlagawan ka mo, may ganap yesterday, pwede nga ma-share, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nyo masulat, kag i-send nyo lang sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Calling the attention of Sacrifice Mothers ang uton, ang aton nga winner nga gin-announce last Saturday. Ma'am, kadto ka diri ha sa Sabado nga ini, June 15, bago mag-alas 2 sa hapon, kadto ka diri sa istasyon sa Bombo. Magpa-Xerox ka ma'am sang imo nga ID, 2 copies. Kay may interview ako sa imo, after sang interview, i-release ang imo nga cash prize nga 1,000 pesos. So I just hope you're listening. Sacrifice Mother sang uton. And syempre, we're looking forward nga after sa pag-interview natin sa kay Sacrifice Mother, ang ato na mga announcements sang bago nga winner. Cross your fingers sa tanan nga mga nagpadala sang ilang istorya for this week. Ari na ang aton nga song para sa inyo this afternoon. Beautiful Thursday, the 13th of June. From Lindy Katikista. Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit
pa bang habang buhay kakayanin ko to? Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa bang habang buhay kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunura na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa bang habang buhay kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Magbago. Yes, break muna from the hustles and bustles of life sa atong nga business. Bisan tag 1 hour lang, relax kita anay. Mati kita sa mga istorya diri sa KLP. Kag-ari na ang sulat ni Miss Independent, part 1 of her story. Dear Tita Regine. Madugay na kunta ni ako magpadalas ng sulat sa imo, tita. Siguro high school pa lang ako. O galing, no ginatamad ako, kay medyo abi lawig akong sulat. Ang akong istorya, parte ini sa akong kabuhi, Tita Regine. Siling sang ako ni Loy, gin-eklam siya ini siya, sang ginabusong niya pa lang ako, tita. 8 months, pagbata sa akon, gin-cesarean akon iloy. Suno sa iya, sanghana na sang doktor nga i-forcep ako kay kinahanglan nga makagwa ako. Mayo lang, tita. Kay ginpagbuot man, nga ginpasakitan ang akon nga iloy. Wala na dayon ang pag-forcep sa akon. Sa kaluoy, tita, 8 months and 2 days ako pagwa sa akon. Damo sa mga kaupdanan sang akon nga iloy nga wala na salbar ang ilang nga bata. Sang 2 years old pa lang ako, tita. 3 pa lang kami sadto nga mag-ululuton.
Duha ka lalaki nga mga gulang, kag ako palang agot sa amon. Sadto tita, ang amon na may sa Manila palang ga obra. Ang amon ni Loy naganegosyo diri sa amon. Kay nag-focus ang amon nga Iloy sa negosyo. So ginabilin-bilin niya ako sa akon pakaisa nga lalaki. Tungod kay babayi ako, ginhabalan sang tiya ako sa father's side nga hindi ako pag-ibilin kay base ano matabo sa akon. Tungod kay may salig akon Iloy sa pakaisa ko, bata sang utod ni mother, why siya nagpamati. Pero ang butita, samtang ga edad ako, gasulod sa paminsaron ko, nga ginamalisyahan ako sang akon pakaisa sang una. At hagid katama sa panumduman ko tita. Pero wala ko lang gin-mind, basi imahinasyon ko lang, tungod ka bata pa sa akon sadto. Sa nagtatlo ako katuig, nagpuli amon amay. Tungod kay wala ako nagdako nga ara siya, layo akon buot sa iya. Hasta nga nag-grade 3 na ako tita. Sa gamay ko lang nga sala, permi ako ginasakit sang akon nga amay. Isa kagab isad to, nag-brown out sa amon lugar. Tungod kay may barkada man ako sang una, babayi kag tomboy, lagawan man ako tita. May ara ako tiyo nga laon dito sa amon. Medyo close ni sila sang friend ko nga tomboy. So nagkadto kami sa ilabalay, kay ginhagad ako ka friend ko na mangayo kami chocolates. Di pag-abot namon sa balay ka tiyo ko, ginambalan ako sa tiyo ko, nga papulion ko una ang friend ko, kay hatagan niya ako damo-damo nga chocolates. Baw, mayo lang gid tita. Kay bisan sa amo ko palang sadto nga edad, ang dalagan sa paminsaron ko madasig. Wala ako nagsugot tita Gasulod na sa paminsaron ko nga delikado na, kag brown out pa abi. Nagpuli, kuya tita, ginbayaan ko ang friend ko. Sugod sadto, why na ako gasapak-sapak sa tiyo ko nga ato. Wala na ako nag-usisa pagkaaga tita. Puwerte man sadto ang akig sang ako namay, kay kundi indiin naman ako gakadto. Sa nag-grade 5 na ako tita, dito na nagsugod, nga sa gamay lang nga gahod kag kulas, gakabugtaw ako. Ginakibang na ako permi tita. Kag amo gidini ang rason kun nga awala gadayon ang sulat ko. Kay kung madumduman ko, hindi gid malikawan nga hindi magsakit akon buot. Sa grade 5 ako tita, dalaga na ako tulukon, dako na akon pang hinaharap, bisan putot lang ako. So ang amon balay sang una, gamay-gamay pakatama, wala ka ni kwarto nga ginatawag. Sa sitwasyon ko, kabudlay gid tita. 5 na kami sadto nga mga mag-utod. Tungod kay dalaga na ako, hayambo tita, paano ko i-explain? Ginabastos ako sang kaugalingon ko nga amay. Sa una, abi ko, imahinasyon ko lang. Sa madumduman ko tita sang una, kapang labada akon Iloy, 4 or 5 a.m., galakat na amon Iloy kag magdulong sang labada sa isa ka dorm, sa isa ka sikat nga universidad. Kung maglakat na amon Iloy, tungod kay wala kami kwarto, gasulod ang amon amay sa amon hiligdaan, kag maghulid tulog. Kay foam amon tululugan, kisa may katriman tita, mabatyagan ko, nga may kamala-malahan siya nga ginaobra sa tupad ko. Hindi man ako ka-judge kung gaano, kaya hindi ko makita. Basta mabatyagan ko lang, gauyog ang hiligdaan ko. Kisa tita, kakabugtaw ako nga ginapaidalom niya ang moskitero ko, kay kung ako magtulog, ara gid sa kilid-kilid, or sa kilid-kilid. So, hasta ina tita, sa nag-high school ako. Sa high school na ako, tita Regine. Second year, may ara man sadto nga nagpuli kami sa bukid. The fiesta ata ato tita. Kag nag-overnight kami didto kapakaisa ko. Ining gintulugan namon tita, balay man sang pakaisa ko nga babayi nga nagpamana na. Sang gabi nga nakapuli na kami halin sa diskuhan. Tungod siguro sang kahulugbon sang bana sang pakaisa ko, nang hurikap siya. Kamalig pa sang una ila balay tita.
hulid kami sang pakaisa ko, kag siya sa salog kakamalig gahinda. Sa kakulba ako, nagsaylo ako sa daw birha-birha sang kamalig. Pagkaagasad to tita, ambot kung nasugid ko gidman sa akong pakaisa ang natagbo. Pero sugod sad to tita, ay nagsnubber kuya sa mga lalaki. Kisa ginaibi ko na lang kung madumduman ko ang mga nagkakatabo sa akon. Kisa wala ako ginamind ang makita ko, kaya hindi man ako sigurado. Nahadlok ako mag-atubang sa tita. Kag tungod man kay nearsighted ako, hindi ako sigurado sa mga nakita ko. Wala ako ebidensya. Sang-ara na ako sa 4th year high school. Wala man nag-expect tita, nagka-boyfriend ako. Sa nahibaloan nila, nga nagtuon ako sa migo-migo, puwerte kaakig sang akon nga amay. Bisan tulog-tulog ako sa balay sang akon mga katiyaan, kag katiyuon, damo balibad, kag damo laygay. Tungod may migo ako, naamat-amat ko share akon kabuhi sa iya tita. No open up ko, tanan ko nga problema. Sa una abi tita, wala gid ako ga-open up, bisan sa mga best friends ko. Kumbaga, nahuya ako sadto sa ila tita. Sang nagdugay na kami sang boyfriend ko, mga almost 7 years, malaka ako na lang mabatyagan ang akon amay. Abi ko gani tita, mabag-o na siya, kay isa ka best ginsaway ko siya, college na ako sadto. Pero nagsala ako tita. Pero tungod na lang sa akon iloy, ginapakingbatuan ko ang tanan. Tita Regine, diri ko lang tapuso ng akong sulat, kay do tama na gid kalawig, may upod ini nga second part ang sulat ko tita. So salamat gid sa pagbasa kag paghatag sang tion ang tagpasakop tawag lang kay Miss Independent. Una sa tanan, Miss Independent, thank you so much for having that courage na finally magsulat ka na gidman kag mag-share ikaw diri sa kahapon lamang program. Now I understand kung nga wala ka gid ng email, no? As in transcribe gid nato liwat ang imong istorya because may pagka-sensitive kali. And maybe you do not want na i-reveal gid ang imong identity, but sige lang, I assure you, nobody would know. Okay, kung sino ikaw. You will just be known as Miss Independent. So, una gid, thank you for that courage nga nag-share ikaw diri. I'm sure, bisan pa paano, doon na-relieve ikaw sang sining imo nga ginabatsyag, sang sining imo nga trauma. Well, according to a study, isa sa 4 ka mga bata nga babayi ang biktima sang sexual abuse bilang isa ka bata. Kag kalabanan sa ila, naka-experience ang sina nga abuse, ang sina nga pagpang-abuso sa ila ko o galingon mismo na panimalay. So, ang nagahimo sa malain sa ila, close man lang sa ila or miyembro man mismo sa ilang family, and that is very sad. Kag ang pag-recover sa sexual assault or molestations would take time. Kag ang healing process can be really very painful. But pwede mo nga ma-regain ang imong sense of self-control, ma-rebuild ang imong self-worth, and learn to heal through time. So regardless of age or gender man or orientation, meaning edad, ang imong gender, lalaki ka man or babae, or imong orientation, may pusong babae, may pusong lalaki. Well, the impact of sexual violence, no, goes far beyond any physical injuries. Ang trauma sa being raped or sexually assaulted or being molested can be really shattering.
nga nagabilin sa imo sang sining feeling sang pagkahadlok, pagkahuya, and alone or plagued by nightmares nga nagakatabo gid sa imo, flashbacks sang sadto nga mga para sa imo shameful event sa imo kabuhi and other unpleasant memories. Tapos you would feel no nga the world doesn't feel like a safe place anymore. Hindi na safety ang aton nga kalibutan because of these people nga nagahimo sang hindi maayo. Tapos do hindi ka na makasalig sa iban nga tawo. And even yourself, do hindi mo naman matrust. Tapos sometimes i-question mo mismo no ang imong judgment, ang imong self-worth, and even ang imong kaisipan. Makapanumdum ikaw, am I still okay pa ang ako nga pag-iisip or basi kung ara na ko no sa daw nadulaan na sa hustong pag-iisip. Tapos i-blame mo ang imong self for what happened kay ti nagapati ikaw nga ti dirty ka na or kumbaga damaged good ka na, and on top of that no nag-struggle ka pa sa imong anxiety kag depression. So, ka mga painful, no? Sa sininga butang nga ibilin sa isa ka tawo nga naghimo sang malain sa isa ka bata. But it is important nga panumdumon mo nga ang imo nga gina-experience, that's a normal reaction sa trauma. Ang feeling mo nga wala ka kaduan, you are helpless, nahuya ikaw, you are defective, and may mga self-blame ikaw, symptoms lang ina, not reality, hindi ina realidad. So, no matter ano ka difficult, no, it may seem, but may mga tips, may mga techniques nga you can come to terms with what happened. Kag pwede gid nga ma-regain mo ang sense of safety and trust mo, and i-learn mo kung paano mag-heal, kag paano ka nga maka-move on sa imong kabuhi. Step 1, open up about what happened sa imo. So, pwede gid, no, nga makahambal kita nga extraordinarily difficult, mabudlay gid para sa isa ka bata nga i-admit nga na-rape siya, or na-sexually assault siya, or na-sexually molested siya, kay may stigma gid, no, nga naka-attach. Tapos it can make you feel dirty, kag mahuyang. Tapos pwede man no kulbaan ikaw kung ano ang i-react sang iban nga mga tao after knowing nga may amo ikaw sinangasahi isang experience. Will they judge you? Will they look at you differently? So mas mahapos no nga i-downplay mo na lang, pabayaan mo na lang ang kung anong natabo sa imo, or keep it a secret. But kung maghipos ka na lang dala, you also deny yourself sang bulig kag reinforcement sa imo nga pagiging biktima. So wala ikaw sang bulig nga makuha because you chose nga i-keep na lang ina nga secret forever. Next, you can reach out to someone nga imo pwede nga masaligan. It's common no to think nga kung waay ka nag-talk about sang natabo sa imo, daw wala gid man basi no. It didn't really happen. Pero hindi ka man ma-heal kung gina-avoid mo ang truth. Kag ang pagpanago, nagadugang lang ni sang imong mga feelings sang pagkahuya. As scary as it is to open up, pero anong always ginahambal naton? The truth will set you free. It will set you free ang pag-open up. However, importante man no nga magpili kita kung sino ang aton nga sugiran, especially for the first time sang mga malaing nga nagkalatabo sa aton. And of course, ang best bet naton is somebody nga mangin very supportive sa imo, makaintindi sa imo, and somebody nga kalma lang. So, kung wala ikaw, no, so may makita nga tawo nga pwede mo nga saligan, pwede gid that you talk to a therapist. Ini nga kinahanglan mo na gid, no, sang
bulig sa isa ka therapist kung wala ka gid sa may makita. Tapos, challenge mo ang imong sense of helplessness and isolation. Kay balan mo ang trauma, bala nagabilin, gid sinisang feeling nga powerless ikaw and vulnerable ikaw. And that is really very true. So, importante nga i-remind mo ang imong kaugalingon nga may kabakod ka, kag may coping skills ka, nga pwede mo gid nga malampasan ang ini nga mga tough times. Tapos, one of the best ways nga ma-reclaim mo ang imong sense of power, have you heard ang iba nga mga biktima through their painful experience, tila sila nagakuha sang strength nga mangin help man sa iba, no? Nga probably mga fellow Manila nga mga victims. So muna bala, even if you're bleeding with the pain, but you still stand up para nga himuon nga inspiration ng imo nga inagyan so that makabulig ikaw sa iban man nga may mga ginaagyan man sa ilang kabuhi. Pwede man, no? I-volunteer mo ang imong time, ang iban sila naga-donate sa ilang blood, naga-join sila sa mga activities para nga ma-divert ang ilang kaugalingon. Naga-reach out sa mga friends in need or naga-donate sila sa ilang favorite nga charity. Ang iba naga-join sa support group para sa iban man, no, nga mga sexually abused nga mga survivors, support groups nga makabulig gid sa imo, no, nga hindi ka lang mag-isolate sa imo nga self and be alone. Tapos nag-provide man nila ang mga support groups sa mga very valuable information paano ikaw nga mag-cope with symptoms kag magka-work gid ikaw, no, towards recovery. So, if you cannot find a support group sa inyong nga lugar, may mga online groups nga pwede gid, no, nga imo nga ma-try, imo nga matap so that you can be helped. Kag ikaw man mismo, you're going to help yourself. I am looking forward sa part 2 sa imong story, Miss Independent. For the meantime, tiasta lang anay kita diri sa imong istorya. So thank you very much, Gid. You're taking one big step para nga sa imong road to healing and road to recovery. Salamat, Gid. It is now 2:39 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos lang sa pinaka-importante nga mga pahanamdom. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa
Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975,
Nagpahamtang sang marker ang National Story kita from NB, sang probinsya sang Iloilo. Doon daw mag-i-share sa aton, no? Nowadays si NB. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, all staff and members of Bombo Radio Philippines, sa mga fellow KLP lovers ko, listeners and letter senders, a blessed afternoon to all of you. Tita Gaturo, ang luha ko. Kung mahanduraw ko ang mga hitabo sang una, nga haros hindi ko malampawasan. Apisar okay man ang health ko, pero nakaagi ako lupog in 1987. Ay, tuod. So 1 month gid ang sick leave ko. Tungod sa sobra kainit, nagapaligo ako antes magbalik sa school at 1 p.m. Abaw, tita. Waay gani matatlohi kasi mana kag nagbatsyag ako. Nag-alay ang duha ko kabatiis. Nga amo ang gintunaan, nga hindi na ako makatindog kag makapanaw. Maskin ginapanghaplasan ko man. Nagahiribiyon ako sang ako nga nadangtan. So I called the Lord to help me and to heal me. Nagbisita mga estudyante ko, nagdala mga prutas, bulak, kag nagpray over sila na makarecover ako dayon. Isa sa ila, si Elnie, naghambal nga paserbisyohon niya anay iya-tiya sa akon. Kay nakita na, nga waay gid ako may mapapalihom. So kabudlay gid tita sang akon nga situation. Nagpasalamat gid ako sang pagkamahinang pano ni Elnie sa pagbulig sa akon. Pagkahapon, iya dayon gindulong ang iya nga tiya sa boarding house nga mag-atipan sa akon. Kag nagkabala ka man si Inday The, nga co-teacher ko. Gindalaan niya ako sang tigulang nga maayo manghilot kag manghimulso. Tiway gid masalto sa panagupnop ko tita, pas mo gid sa kaugatan ang nasagamsam ko. Gani, iya ako dayon gintambalan sang tuba, ang panit sang sanga sini ginkagis niya, ginbutangan gamay nga asin kag tuumon sa dahon sang saging. Sa pila ka segundo nga daw nalahog na, mainit-init pa, ginhampol na kag bugkusan sang lapat sa duha ko kabatiis. Sa 3 ka semana nga paghampol sang tuba, nagmag-an ang pamatsyag ko, nga makahinay-hinay na ako katindog. Hasta nga nag-ayo ako, kag waay na ako makapadoktor. Tita ka nami gid kay Lord, sa pag-ubay sa tigulang, nga epektibo gid katama ang iya nga gintambal. Dako gid ang ako nga pasalamat sa iya. How I thank the Lord who heard my prayer. I thanked Him with all my heart for the help nga iya nga gin-extend sa akon. Ay ilam ta na tita. Nakaagi man ako tunok sang lansang sa dapa-dapa. First day of school, paabi namon sa school. Siyempre, nang limpyo kami. Upod ang mga bata sa amon nga classroom, nang limpyo kami. So, ang improvised namon nga chalkboard, natumba. Kag todo gid ang tiyabaw sang upod kong mga maestra. Tinagdali man ako, pagliktin nga magtabang kung na ano siya. Kadako gid nga disgrasya, tita. Ako natapakan ang lansang sa natumba nga chalkboard. Kay abaw, naglapos gid sa akon nga doll shoes. Kung di na ginarankaran akong kabataan, nataranta sila kung ano, first aid i-apply nila. Hambal ko, bakli ninyo ako sang alcohol, tincture of iodine, cotton, bandage, tissue paper, kag dako nga safety pin. Gin-request ko si Ason, ang Ilongga, kag may edad ko nga estudyante. Ginpahugasan ko sang alcohol ang akong nga dapa-dapa, kag pahiran sang tissue paper. Why man ako tita ginkulbaan? Then I told her to save my life. Hugasi sang alcohol ang safety pin, kag watwatan ang agi sang lansang, kag kadton todo para magdugo, makagwa ang dalit.
Ginbutangan sang tincture of iodine ang cotton, ginhampol sa agi sang lansang, kaginbutangan sang bandage nga hindi mayabukan. Sige-sige ang ako nga pagdressing kag pagtambal. Ginatouch healing ko, paagi sang pagpangamuyo ko sang hugot kay Lord nga tambalan niya ako. Waay ko lang ginabasa sang tubig for 1 month, kag nag-ayo man tita. Sa dako nga kaluoy sang aton makagagahom, waay naman ako makapadoktor. Isa pa tita kahitabo, nga waay ko mandamha. 3 days ang seminar workshop, ako nga ginatinan sa city. Maayo man ang kondisyon sang akon nga lawas. Pero sang last day, nagsakit ang joint sa puno sang akon nga paa. Maskin ginaguyod ko na lang ang akon siki, ginantusan ko pagid pag-attend to get my certificate of attendance. Ginaplasan ko man, kag hiluton, pero sige, gid kasakit. Kalain gid tita. Dumapasugat na lang gani ako sa city. Maayo lang gani, kag ginalalayan ako sa amon nga Dean of the Graduate Studies, kay nag-attend man siya. Ginabaston ko ang akon nga payong para dismulado, kay daw nahuya man ako. Waay maintindihan nga klase balatian. Pag-abot ko sa balay, ginlagaan ako sang akon magulang sang dahon sang alibhon, kag ginpainom. Pag-aaga, do naghagan-hagan, kag nagmurumagan ang akon pamatsyag. After 3 days pa ako nga magpakonsulta sa doktor, kay ginobserbahan ko pa ang development. Then, I consulted my physician. Kadamo sang ginpang request niya for laboratory para maresitahan sa nagakaigo nga mga medisina. Ang resulta sa laboratory, puros man normal. Ginpa x-ray, kag ginpa ultrasound man ang joint sa puno sa nagasakit ko nga paa, way man sang may nakita nga diferensya. Nagalibog ang una-una sang akong doktor. May pain reliever siya nga ginreseta. Nagakalma man, pero aralang gyapon ang kasakit. Daw hindi na ako tita Regine makatinto kag makapanaw. Nahasol gid ako nga nagaaragoy kada hulag ko. Nagsigi ako tawag sa Ginoo sa kagabihon, kaagahon, kag tungang udto. Nagapangamuyo ako sa pagpangayo bulig nga iya tambalan kag ayuhon ang akon nga balatian. Besides ang ginreseta sang doktor, ginsigi ko painom ang linaga nga dahon sang alibhon kag kanami sang akon nga pangihi kag pamatyan. Ginpanghaplasan ko man sang tinuom nga dahon-dahon ang puno sang paa ko, puson kag balikawang, kag daw nagahagan-hagan ang kasakit. Hasta nga nag-aayo gid man sa sulod sang 3 ka semana. Nabatyagan ko, nga waay gid man ako ginpabayan sang Ginoo sang akong ginpangayo sa iya. Ang hamili niya nga bulig nga mag-ayo na ako, kay madamo pa ang akon nga mga buluhaton. Ginahulat ako sa mga kabataan sa eskwelahan. Gina-pray over nila ang akon nga fast recovery, kag nag-ayo ako tita sa iya nga pagbulig. So salamat gid Tita Regine sa imo naman nga pagbasa sining akon kaagi, kag kabay pa may nakuha man nga leksyon ang maukod ng mga nagapamati sang sini nga programa sa kahanginan. I hope our beloved Creator will always shower His blessings to you and your loved ones. Truly yours, in B, sang Iloilo Province. God heals. He is our greatest doctor, our mighty physician sa aton nga kabuhi. Grabe no, as in ikaw kaisog sa imo. Usually nowadays, as in makatapak ikaw sang lansang, ang first thing to do, rush to the hospital and then injikan kagid sang anti-tetanus. Pero ikaw, through prayers,
And through sa tong pagpatinlo mo sa maayo, sa imo nga pilas, imagine ko lang do ako nasakitan, no? Do kapalanindob bilhin mo kon isipon mo lang bala, no? Natuslok ikaw sang lansang. Wow, grabe. But yet, tanan na to nalampuasan mo gid. Really, prayer is so powerful. And of course, no, samtang kita nagkakabuhi, ang ginahambal bala nga ti ang mga disgrasya, little or major, hindi mo na iya mapulong, no? Hindi mo ina mapunggan. But kinahanglan lang gid, no, nga we should know what to do sa mga tinion nga matabuin na sa aton so that hindi man kita maglala ang aton nga sitwasyon. So ikaw, you always seek the presence of God and the help of God. Niara ka man nga mga herbal kag ginasabay mo man, no, sa science, nga pa doktor ka man, nga pa konsulta ka man, and so hindi lang man magdugay, no, kag nagaayo gid ikaw, and that's really very good. Thank you so much kid sa imo in B's ang probinsya sang Iloilo for having so many stories to be shared with us diri sa kahapon lamang program. 3 minutes before 3 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! meal. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan. I am calling the attention of sacrifice mothers ang uton. Palihog ma'am kadto ka diri ha sa ini nga Saturday before 2 p.m. kabay-ari ka ni diri sa estasyon sa Bombo Radio kag may ginabitbit ka na nga duha ka copies ang imo nga ID. Ma-interview ako sa imo sa sini nga Saturday, June 15. Baka Bombo nagahulat naman ang inyong mga paborito kag ginakalangkagan nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail kag Dear Diary. Sa inyong mga istorya dira, ipalihog na lang, i-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madamo gid nga salamat sa inyong presensya, sa inyong istorya kag buwas, of course, liwag kita nga magabalikay. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.